tähelepanu. Algab saade. Saate juhid on stuudios. Tere päevast, lugupeetud Kuku Raadio kuulajad. Kell on 8:02 läbi. Saade nimega saade on alanud. Kristel Kossar ja Mart Puuk stuudios. Ning palju on teemasid, millel tahaks peatuda. Üks nendest on kindlasti inimeste niisugune ühisne tegevus. Ka protestiliikumine, kui on mõni otsus vastu võetud, mis inimestele võibolla ei ole meelepärane. Ja see, et inimesed ikkagi on võimelised tänavale tulema, kui nad millesegi väga usuvad, seda näitas Andrus Veerpalu positiivse dopinguproovi juhtum, kus Tartus inimesed hoidsid kätest kinni ja skandeerisid usume Andrust. Ehk siis, et on küll võimalik inimesi tänavale saada, aga selleks peab olema põhjus. Miks aga inimesed ei lähe näiteks, kui võetakse vastu otsus, no mingi, mis ei ole sugugi neile soodne. No näiteks töölepinguseadus. Näiteks töölepinguseadus või Tallinnas on neid otsuseid ju sündinud riburadapidi, mis tava kodanikel harja punaseks ajavad. Küll kodanikud tegid petitsiooni, kuhu nad said 100,000 allkirja, et Tallinna linnapea Edgar Savisaar vastuks tagasi, aga muidugi linnapead huvitas vähe ja selles mõttes jätkatakse Tallinnas juhtimist just nii, nagu seni on tehtud. Aga miks siis inimesed, kas või need samad tallinlased, kellel veel terve talupojamõistust on säilinud, miks nad ei võta kätte plakateid ja ei seisa Vabaduse platsil? Et sellest me hakkamegi rääkima. Ja inimesed teevad seda, et nad teevad Facebookis konto ja siis räägivad näiteks sellest, et Tallinna televisiooni raha tuleks lasteaedadele üle anda. Ja, mis aga see jääb ainult jutuks. Ja mis on ka tegelikult väga tänuväärt algatus ja tegelikult see sama algatusgrupp on tõesti juba samme astunud ja teinud erinevaid ettevõtmisi tõesti niisugust ühist rahva protestiaktsioonid tänavatel, plakatite ja kõige muuga, nagu me teame mujalt maailmast ja pidevalt näeme CNN või kusagil mujal uudistes niisugust asja Eestis ei ole. Kui tehaksegi mingisugune välja astumine, siis seal on viis inimest ja Harri Taliga. Just nimelt. Või siis tulevad inimesed hakkavad metsaalust koristama. Sinna tuleb küll palju rahvast ja selle nimi on teeme ära. Ja hakkamegi rääkima visionär Rainer Nõlvakuga, et miks inimesed siis näiteks poliitiliste otsuste vastu tänavale ei tule, aga samas metsaalust koristama tulevad hea meelega. Ja et kas Eestis on siis hirmu ühiskond? Jah, sellel on pühendatud ka meie tänane Vox Populi rubriik. Mille nimel olete nõus tänavale protesteerima minema? On tänane küsimus Vox Populi mis siis eetris kolm korda telefoni teel võite meile helistada 2:30 pärast kella 2:30, pärast kella 2:30, pärast kella 2:45 uudiseid praegu võite kirjutada www.kuku.ee meie kodulehele oma mõtted üles. Aga millest veel tänases saates juttu tuleb? Kõige lõpust hakkaks peale, kusagil veidi enne kella 6 võtame ühendust Tiit Pruuliga, sest parimad reisiraamatud on selgunud ja Tiit Pruuli räägib, miks mõnikord võib parim reisiraamat olla hoopiski mitte kuiv kaardiga reisijuht, vaid väärt ilukirjandus. Aga sellest kõneleme ka, et Tallinn on juba 3 kuud olnud Euroopa kultuuri pealinn ja korraldajate näol püsib jätkuvalt naeratus. Rõõmustame meiegi ja küsime Tallinn 2011 programmi juhilt Jaanus Rohumalt, kuidas see rõõm kultuurielust terve aasta läbi püsima jääb. Ja pärast kusagil veerand nelja paiku võtame ühendust Mait Otsaga meie mehega Brüsseliselt rääkida Euroopa Liidu kuumadel teemadel. Aga meil on teile palju ära anda häid auhindu, suisa 2 piletit, Altimeola kontserdile Rock Cafes 19. aprillil ja mängime siis teadmiste peale nagu ikka. Ning Vanemuise veerand on ka täna eetris kell 16:45, seda vedamas Ave Marleen ja räägitakse täna Vanemuise suures majas etenduvast koomilisest draamast Härra Amidkaar, mille peategem laseks on ikka raha ja armastuse vaheline suhe. Nii et kuulemist jagub! Nii ja nüüd peaks telefoni teel olema meie saatega ühinenud ka visionär Rainer Nõlvak. Tere päevast! Tere päevast! Rainer, osalt öeldes ma hakkasin täitsa muretsema, sellepärast, et kui ma nägin, kuidas inimesed Tartus hoidsid kätest kinni ja skandeerisid usume Andrust, just kui muutuks sellest Andrus Veerpalu dopinguproov negatiivseks, siis ma mõtlesin, miks inimesed ei tule tänavatele, kui tehakse mingisugune poliitiline otsus, mis oluliselt nende igapäeva elu mõjutab ja samal ajal nad püüavad oma ühistegevuse või ühisliikumisega mõjutada otsust, mida nad muuta ei saa. Ja küsimus, kahtlemata üks asi, mis seda mõjutab, on ju see, et poliitikas domineerivad päris suured hirmud ja hirmus asi on ju see, et kartlik inimene on poliitikule mugav partner. Selles mõttes, et inimene, kes unistada ei julge, temaga saab ju märkamatult toimetada sellisel moel nagu vaja. Ja ma arvan, et võibolla märksa turvalisem on niisuguste lihtsamate asjadega kokku tulla ja selle kokku tulemist ju tegelikult ajast aega me oleme ikka teinud ka.
Aga millest tulevad niisugused poliitikute ees hirmud? Tõesti just, et Andrus Veerpalu eest ollakse nõus tänavale tulema, aga näiteks töölepingu seaduse muutmiseks ei olda. No mitu asja. Ma arvan, et ühelt poolt ei ole siis asi ilmselt nii hull veel, et inimestele meeleheide peale tuleks. Ja teiselt poolt, kui me võtleme viimase võibolla aastakümne, isegi võibolla rohkema Eesti poliitikaalugu, siis sellised vastasseisud, mis on olnud, on hästi palju ka hirmudega segatud. Ja võibolla selle pealt on ka sellist tunnet, et hea küll, et ma igaks juhuks ei puudu, et äkki saan märkamatult ära elada, et äkki läheb minust seekord mööda see asi. Aga tegelikult ju ei lähe, et seda on eriti hästi näha siin Tallinnas, kus Keskerakonna tehtavad otsused meid igal päeval puudutavad. Ükskõik, kas me sõidame autoga mööda teed, mis on välja nagu oleks mürskudega üles küntud, kas meie lapsed peavad lasteaias magama kappi otsas, kas üks või teine keskharidusega ja eesti keelt võib-olla mitte nii eriti hästi valdav inimene istub mõne suure ettevõtte näiteks haigla nõukogus ja nii edasi, kuni abilinnapeade nii välja, et noh, ma ei tea, minu mõelest on ammu käes olukord, et issand, sa näed ja sa ei mürista. Jah, sellega ma olen küll nõus, et kui plikat pealikeks panna, siis sellest riik ei edene. Aga noh, ongi küsimus selles, et noh, millal siis inimestel see mõõd täis saab ja millal nad ütlevad, et aitab küll? Aga võibolla on niimoodi, et on siiski veel olulisemaid asju teha ja kui me mõtleme selle oma värske 20-aastase riigi arengu peale, siis mida me esmalt ikkagi tegime, on see, et me püüdsime niisugused formaalsed piirid paika saada, et naabrid ei kolistaks üle piiri ja et meil oleks mingisugune süsteem kogu selles Eesti asjas. Ja mida me praegu minu arust teeme, on see, et me ikkagi otsime oma identiteeti veel. Me tegelikult ei teagi, mis moodi see riigina käitumine veel käib ja nõukogude ajast on ju väga tuttav selline süsteem, kus selgelt riigijuhid rääkisid ühte ja tegid teist ja sellel ei olnudki nagu päris eluga mingit seost, et see oli nagu mingi plaat ja ma arvan, et sellisel moel ka Tallinnaga suhtlemises on nagu tuttavaid elementi. Et inimesed on sellega harjunud, et nad ongi harjunud, et nii see käibki. No, mis on mõnes mõttes positiivne on see, et nii palju kui ajalugu näitab, siis kõik sellised tegevused tavaliselt süvenevad. Et ükski, ütleme, ükski süsteemselt populistlik inimgrupp ei võta vabatahtlikult endale sellist tsensori rolli ja tavaliselt eskaleerub see tegevus ju varem või hiljem sinna maale, kus ikkagi olukord laheneb, eks ju. No, maal või teisel, eks? Ma loodan, et meil ei teki mingisuguseid ülestõuse ja asja. No ülestõuse ei teki, aga just see, et inimesed taluvad kõike vaikides, midagi ei tee. Aga näiteks te kutsute teeme ära talgutele ja tuleb rahvast massiliselt. Mis nipp see on? Vaadake, me oleme vaeva näinud hästi palju selleks, et öelda on kõige põhilisemat asja, mis inimeste kokkusaamiseks minu arust vaja on see, et me ei ole kellegil ohtlikud ja me ei taha kellegil halba. Ja tõepoolest, kui mõelda seda, et tänavale tulles näiteks töölepingu seaduse vastu, siis inimesi ikkagi peab motiveerima see vastu piisavalt palju ja vastu on alati raskem. Ka puht vaimses mõttes on vastu raskem olla kui poolt olla. Ja noh, kui talgutega veel võrrelda, siis talgud on ikkagi mingisugune hästi ühiskonna baasrakukeste üles ehitamise mehanism, mille peale sa saad toetuda ka siis, kui sul riigivõim või elekter ära läheb näiteks. Ja see on, noh, kui mina valikud teen, siis ma pigem panustan talgutes. Selge see, aga mujal maailmas on ju ametühingud, kõik võimsad, teevad igasugust imet, 100 imet teevad valitsusega, valitsus kardab ametühingud. Aga mis viga see Eestil on, et siin ametühingu liikumine kuidagi kiratseb? Vot see on ka huvitav, tõepoolest. Ma olen seda mõelnud nõnda, et kui meil on ikkagi olnud see kapitalistlik unistus, nagu Marju Lauristin ütleb juba 70. aastatest, et kui üks kord me saame rikkaks, et siis tuleb õnn meie õule. Ja kui nüüd selle taustalt selline liberaalne majandusmudel siis väga populaarseks muutus, siis liberaalse majandusmudeli äda on selles, et kui inimesed ennast rahvana tunnevad, siis nende sotsiaalne identiteet tavaliselt põimub ümber mingisuguse ühise unistuse, kas või Nokia, kui näiteks paremat ei ole. Et see on mingi unistus, mis kannab selle rahva lugu tulevik. Ja selle nimel inimesed viitsivad hommiku üles tõusta, isegi kui palk on niru ja naaber kirub ja tees on augud. Aga liberaalse mudeliga tüüpiliselt me ütleme ju seda, et meist eriti sõltu, et me peame olema siin viksid viisakad aritud ja jonksus igate pidi, et siis äkki tulevad teised ja aitavad meid august välja. Ja ma arvan, et
teatud mõttes mõjub see rahvuslikule eneseteadvusele, et, et noh, meist nagu ei sõltugi midagi, et me nagu otseselt ise nagu ei saagi midagi teha, et me peame lihtsalt ootama ja lootma, et äkki kuidagi läheb paremaks ja ma arvan, see lõhub ka. Väga palju praeguste 30. Põlvkond ütleb, et aga mul on kama, piirid on lahti, ma lähen minema, mind on see kõik ära tüüdanud. Jah, kui vaadata seda nooremat seltskonda, kes Austraaliast Ameerikani õnne otsib ja sellises vabamas keskkonnas päris rõõmsad on, siis tõelda ma olen seda väga päris palju natuke murelikult mõelnud, et kus on see piir, kus ühiskonnas noorte inimeste lahkumine tekitab sellise ja, nagu alalhoidlikuma ja stagneeruvama koosluse, kus äkki võibki juhtuda, et see hakkab süvenema hoopis, et meil ei tekigi enam siis tunnistust. Ja teisalt on ka selge see, et vanemal põlvkonnal on teatav, noh, kuidas ma ütlen, tänutunne ikkagi, kas või Savisaare ees või laadud avamise näol. Ja kahtlemata. Ja ma arvan, et kui rääkida ühe inimese traagikast, siis noh, kahtlemata Keskerakonna esimees on olnud üks võibolla kõige rohkem oma isikliku elu läbi elamisi ühiskonnas maksma pannud tegelane. Et noh, nii oma isiklik hirme kui ka oma isiklik vajadusi on läbi selle, on paljud inimesed suutnud temaga identifitseerida ja ma arvan, et see aeg, millal selle hästi palju abi oli kahtlemata seal võiladud ajal. Aga ühel päeval peab see aeg ju otsa saama, kui vaadata seda, et me elame ikkagi täna ja praegu. Ja täna ja praegu on ju hoopis teistmoodi kõik. Järelikult siis nii palju inimesi, kes teistmoodi arvavad, et meie arvamus loeb vähe. Minu küsimus on see, et kas niisugune apaatne ühiskond, kus kõigil on üksta puha või suurel osal on üksta puha, kas niisugune ühiskond üldse on jätkusuutlik? Natuke hirm on, kui ma sulle ausalt ütlen, siis mul on siin vahest, võtta ma käin jooksmas, ma jooksin pikki otsi ja vahest, kui ma siin maal külavahed ütle inimestest mööda jooksin, siis noh, 10 kilomeetri kohta tuleb üks inimene ja tihti lugu nad pööravad pea ära, nad jõudavad tere. Ja mul on tekinud see tunne, et mida me ikkagi nagu kardame, et kas sellise noh, nagu hirmu ära tõrjumise ja sellise kuidagi kapseldumise tulemusena, kas tõesti või äkki tekida see olukord, kus noh, kõigil on ju samasugune probleem ja ma isegi võibolla ei tooks ka siin ainult nii dramaatiliselt Eestit näiteks, aga ma olen ka hollandlastega näiteks rääkinud samast asjast ja nemad ütlevad ka, et teate, et Hollandis on ainult üks asi, mis meid ühendab praegu maailmas jäänud. Et see on jalgpall. Võibolla tegemist on niisuguse globaalsema asjaga, kus sellise nagu kõikide kultuuride tõmbetuules see küsimus, et miks ma üldse elan, hakkab kuidagi tasadesi jälg päevavalgel tulema. Aga see on ju jube, see tähendab ühiskonna lõppu. No aga vaata, kui sa mõtled sivilisatsioonide peale, mis on tulnud ja mis on läinud, siis see protsess on ju käinud läbi aastatuhandete ja ega siis noh, kindlasti ka lääne sivilisatsioonil on alguse lõpp. Jube. Lõpetame negatiivsete nootidega. Kahjuks Rainer, suur aitäh sulle, et nõustusid meie ka veidikene sellel teemal polemiseerima ja küsime siis kuulejatelt ka täna, et mille nimel olete teie nõus tänavale protesteerima minema, et kas on mõni asi, mille kohta te ütlete, et kõik aitab küll, nüüd ma lähen, enam ma ei suuda seda kannatada, kõik selle vastu ma olen või selle poolt ma olen, nii et seda saate meile kirjutada, saate kommentaariumisse. Vox Populi. Vox Populi on nüüd käima läinud ja teil, head inimesed, võimalus rääkida seda, mille nimel olete nõus teie tänavale protesteerima minema. Kas on mõni teema, kas on mõni asi, mõni otsus, mille vastu te olete või mille poolt te olete? Et kui näiteks, noh, ma ei tea, on mingi otsus, mis teid otseselt puudutab, et kas siis leiate, et peaksite minema protesteerima tänavale, võtaksite plakati kätte ja seisaksite seal, kus tarvis. Telefon 621-46. 46 on teie päralt ja täna erand korras olge kenad. Kommenteerige kirjalikult, kui tahate kommenteerida. Tehke meie esileht lahti, seal on kohe hetkel eetris saade ja palun kirjutage oma kommentaarid sinna juurde. 621-46. 46 on teie päralt. Kas on mõni asi, mis teid võibolla nii vihastab või rõõmustab, et läheksite tänavale? Tere! Tere päevast. Ausatöödus ega ei läheks küll. Miks? Jumase põhjamaine hing ole, mis me nagu kõik oleme.
No jaa, aga võtta, just Rainer Nõrvakuga rääkisime ka, et täitsa nagu mure on majas, et teinekord ju meile tehakse liiga meie rahvaesindajate poolt ju. No jah, et oleme nagu prantslased või iga kolme nädala tagant üldse streik. No aga mina ausalt öeldes vahel ongi niimoodi, et prahvatab vim. Võiks olla, aga no, ikka see minuga arustab selline, noh me vist ei ole veel sellest postsotsialistlikust ühiskonnast ka välja tulnud, noh soomlased muidugi streigivad ka ja saavad oma õigus. Ja no jaa, ja kuidas veel? Ja kuidas veel, jah, aga noh, ilmselt me oleme see raske 20 aastat, kõik on hirmul, eks ole, kurat. On sul töö, lähed veel protestid, on oled niigi Võt, just, tead... kolm meest on rivis, kes tulevad su asemele, siis riigi vastu protestid, inimestel on hirm, siis siis jäädakse ka su nimi kusagil kaamera või lindi peale, oled nagu öeldakse poliitiliselt mitte korrektne inimene riigi suhtes. Ja selline... Meil ongi, on meil ongi hirmu ühiskond. Tuleb isegi nõustuda, sest ka viimasel ajal kritiseeritakse teatud seadusi ju meil. Jah, kritiseeritakse, aga tänavale tuldi aprillikuuses mõned aastat tagasi. Just aprill. See ju, selles ei olnud ju midagi. Meil kohus on ju viimane aste, tõeaste ja seal pandi asi paika. No nii. Üldjuhul ei olnud midagi. Noh, mõned vist midagi said selka natuke lahtumäte. Ega midagi... Midagi erilist ei olnud. Noh, see oli just Lääne-Euroopan suhtes õige, eks ole öeldi, et noh, nii ongi ja noh, löödi mõned aknad siis ja paned autod ümbere ja seda ei toimub Pariisis või kusagil seal aga, ka päris tihti. Aga mingi, see on nagu muu seas. Nagu. Aga mingi rahumeelne demonstratsioon, no ega alati ei peagi ju autosid ümber lükkama või lõket tegema kesetena. Laulame laulukaare all. Laulame jah, et võt, võibolla tasukski, et tuleme jälle 100 000 kokku ja laulame selle ja poolt. Ja lähme sama targalt kujudada. No võt. Natuke pessimistlik. Aitäh, et helistasite. Suur aitäh. Laseme ka järgmised kõnelejad liinile. Telefon 6214646 on teie päralt lugupeetud Kuku Raadio kuulajad. Mille nimel olete nõus tänavale protesteerima minema? Mida arvate? Kas on niisuguseid asju? Tervist. Tere. Mille nimel teie oleksite nõus tänavale minema protesteerima? Ma läheksin, ma mingi juhul. Pange palun raadio vaiksemaks, muidu tuleb ikka kole hääl. Kas nüüd kuulete mingi paremini? Jah. Et me ei läheks sinna mingi juhul seda pärast, et ma võtan midagi tõsisemalt ette. Ma saab ka ise loomud, kui midagi ei närvida, siis ma hakkan seda asja fiksima vaikselt. Aga teine... Tänaval käimine on selline ajalaiskaja. Aha. Aga teine kord on ju niimoodi, et võibolla teie üksi ei saa muuta mõnda otsust. Ei, no, aga ju siis ega ma sellega tänaval midagi ka ei saavuta. Eks ma leian tegutsemis kaasa, seda teeme siis koos. Mm-hmm. Aga mitte ei käi lihtsalt Trumpi jalgu ja... rääkimust, asja on kehvasti. Asja tuleb siis hakata reguleerima. Inimesed on teinud neid petitsioone, aga ega need vist ka väga palju ei ole. Aga, see on sama, ainult, et noh, saab tugitoolist selle asja ära teha, eks ole, ei pea isegi välja minema. Ja. Et arvate siis, et ei saa midagi muuta, et isegi kui tulla tänavale? Saab muuta küll, aga selleks ei ole mitte vaja minna kuskile plakatitega või tuleb midagi tegema hakata. Aga kuidas näiteks teha seda, et no ma ei tea, elate... No, sõltub sellest, mis... närvidele käiva. Näiteks see aasta mul käis närvidele see, et talvel ei koristatud meie tänavalt lund ära. Nii. Ja autod ei saanud enam sõita. Nii. No mul läks see 2 nädalat, siis koristati ära. Aha. Mis te siis tegite selleks? No, siin närvidele nii kaua, kui nii ära koristatud. Kaebasin linnavalitsuse mupposse muidu. Tubli inimene. Kodaniku olgat. See pakkatitega vehkimine ei anna mitte midagi. Tuleb minna ja teha. Selge. Täna me teid kõne eest ja siis üks inimene rääkis, kuidas tema ise võttis kätte asja ära tegi, aga võt, teine kord ongi nii, et ise saad kätte võtta tõesti ja oma selle tänavakeselasta lumest puhtaks lükata, aga teine kord on vaja võibolla suuremaid otsuseid, kas tagasi pöörata või. Ja telefon 6214646 on taas teie päralt, head kuulejad, ja järgmine helistaja on liinil. Tere! Tere! Kuulasin teie sissejuhatust küsimusele. Millest lõi jälle väga läbi see Tallinna kesksus. Näiteks, nii nagu Nõlvaki ütles, et mind see ei puuduta, ei häirinud teid üldsegi see, et 63 000 inimeste allkirja, mis anti Nagala ja Kaitsala ja Tuhala nõiakaevu kaitseks, jäeti valitsuse poolt täielikult tähelepanuta. Aga kas teie tuleksite selle nimel tänavale? Kas te tuleksite selle nimel? Küll.
Et see oleks niisugune asi, mille pärast te seisaksite plakatiga Toompeal? Seisaksin küll Toompeal, sest loodus on meie ainukene praeguseks ajaks veel vara, mis on hindamatu. Aga miks inimesed ei tulnud siis või ei ole tulnud siia maani tänavale? Inimesed ei tulegi sellepärast, et nad näevad, et see kodaniku algatus ei maksa mitte midagi. Kui 3 päeva peale valimisi võttis valitsus vastu otsuse selle kaitseala piiride nii-öelda eiramise kohta, siis loomulikult, mis need 63 000 inimest siis valitsuse meeles maksavad? Mitte midagi. Et arvate, et Eesti inimese häälega ei arvesta mitte keegi, et isegi kui 100 000 no, inimest tuleks täna ei arvesta. See on ju kõige konkreetsem näide. Minule isiklikult läks see väga hinge, ma ütlen ausalt kohe. Aitäh, et meile helistas. Teisi arvamusi on täpselt nii samuti eiratud. Võtame spetsialistid, võtame ühiskonnateadlased. Äärmisel juhul öeldakse neile, et ma ei saa nõus olla teie arvamusega. Teil on vale arvamus. Aga mis siis meil teiega üle jääb? Minul ja teil ja Mardil, minu heal kolleegil, me peame ju kuidagi kaasa saama, meie peame ju ka kuidagi saama kaasa rääkida. Lõppkokkuvõttes valitseb siin riigis ikkagi ju rahvas. Ilmselt me ei ole endale seda veel teadvustanud ja meie valitsus ka ei ole seda teadvustanud, kes on tööandja. Meie ikkagi arvame, et meist ei sõltu midagi. Ja muidugi seda meile näidatakse ka pidevalt, nii öelda puust ja punaselt ette. Vaat nõnda, täname kõne eest ja ootame siis järgmist inimest numbrile 6214646 helistama. Kas on asju, mille nimel oleksite nõus tänavale tulema? Mida arvate üldse sellest, et tänavale tulla? Esimesed helistajad kuidagi ei ole seda meil. Väga skeptilised on väga skeptilised olnud tänavale tuleku suhtes. Inimesed ei usu, et neil on ka võimalus midagi muuta. Meil on järgmine helistaja liinil. Tere! Tere, head künnipäeva kõigepealt. Teile ka. No, see on selline spetsiifiline teema, millega mina rääks tänavale, et ei taha teid võibolla sellega palju tüüdata, aga mulle teeb see jätkuvalt muret. Aga enne ütleks rõõmustava asja ära, et loomulikult läheme siis tänavale, kui on laulub ja ronkeik. See on väga positiivne asi, muide, ega maailmas ei ole neid palju näiteid, kus 36 000 inimest täiesti rahumeelselt rahvariietes kõnnivad. Oi see 36 000 tõi meelde selle Pariisi maratoni, mida mul oli elus võimalus kogeda ja tänava muusikutega seal sirkus teha koos, et 36 000 osevõtjat oli seal ka, et neid maratone võiks Eestis palju rohkem olla, et Tallinna maraton teginud alguse. Positiivsed asju on rohkem ka, aga muret teeb üks asi, mis tegelikult jätkub ja millega on sajad inimesed Eestis kokku puutunud, aga tegelikult selle abiks nagu midagi ei ole ette võetud, et mina omal ajal pöördusin selle pärast majanduspolitseisse ja tarbijakaitseametisse ja tõesti ma ei taha solvata, aga minu jaoks on tarbijakaitseameti tegevus tihti peale sarnaneb selle reklaamiklubi paskine näljadega, mis olid nii-öelda kunagi toaletpaber ja keeduvarsti tasemel. Noh, ei taha olla niisugune irooniline, aga põhimõtteliselt ma räägin sellest samast kontorist, mis seal, kus on küsivast Toomuse klubi Viru tänaval, Viru värava üsna lähedal. Ja see üleval, ma olen saart korusel üleval kõrgel, ta tegutseb järjest edasi ja sisuliselt petab inimesi, et sai käidud, jätkuvalt sai makstud ära see osalustasu sellel Holiday Clubil. Sai makstud jälle see 3800 krooni Eesti rahas. Ja neid inimesi minu poole ka pöördunud. Ma käisin pealt nägijaski, Mihkel Kärmas käis minu juures kodus ja on väga-väga palju inimesi, kes on selle kokku puutunud, aga nii. Tegelikult mitte midagi ei aita. Nii, teie... no, see on teema, millega ma tahaks selle osaku kinkida, see on Soome riigi osak ja seal on Soome pensionärid,
saavad seal puhata, ma kingiks selle Sofi Oksanenile, kui Soome saatkond mind sellega ei aita, siis Toompea Soome saatkonna ees ma tõepoolest oleks tänaval, kui ma leiaks selle aja. Täname kõne eest, siis leidsime vähemalt ühe inimese, kes tuleks oma südame asja pärast tänavale. Head inimesed, teil on veel kaks võimalust jäänud Vox Populis oma asjadest rääkida. Mille pärast teie tuleksite tänavale ja mida te üldse arvate? Kas eestlased on siis niisugune rahvas, kes rahulikult ja tõmbavad pead loongu parem ja mõtlevad, et ah, lähme kuidagi edasi, et ei lähe protesteerima. Räägime sellest. Kaks võimalust veel ees. Nädala raamat. Sellel nädalal tutvustame Marju Kõivupuu raamatut 101 Eesti pühapaika, kirjastuselt Varrak. Eestlase hingele on eriti lähedased looduslikud pühapaigad, hiied, põlispuud, kivid ja allikad. Pühad on ka paigad, kus kodumaa vabaduse eest on verd valatud. Pühad on paigad, kuhu koguneme, et tähistada oma rahva ajaloo tähtsündmusi ja pühad on paigad, kus puhkavad igaves tund meie lähedased. Nädala raamat on eetris igal argipäeval, algusega kell 10.30 ning kordusena õhtul 18.30. Mõtlesime siin kolleeg Mardiga, et ei tahaks nende pessimistlike nootidega, kus tõesti ühiskonna hukk ei ole enam kaugel, kõik mõtlevad inimesed lähevad Eestist ära ja tagasi enam ei tule küll lõpetada. Ja meil on väga hea meel tervitada nüüd eetri kaudu ühte inimest, kes käis ära, tuli tagasi. Tere tulemast saatesse, Maret Soom. Tervist! Maret, sina käisid ära Austraalias, olid tükka aega päris ära, töötasid seal pool ja nüüd oled Eestis tagasi. Et nüüd on sul hea niisugune võrdlusvõimalus, et mis olid need asjad, mida sa, milles sa puudust tundsid ja mida sa mitte mingil juhul tagasi ei tahtnud? Kas sa mõtled, et millest ma puudust tundsin seal olles või millest ma nüüd siin hakkan puudustama? Nii ja naa. Okei. Okay. No seal olles, kui ma Austraalias sõitsin, mul tegelikult ei olnud õrna, kui kaugel see koht on, et noh, oasis ma olen ennem käinud, aga noh, oasis on poole tee peal. Eelkõige ma siis tundsin puudust ikka lähedastest ja perest ja sõpradest ja noh, sellest, et saaks lihtsalt nagu minna suvel Eestis metsa ja korjata mussikaid ja maasikaid ja enel ja noh, kõikidest taolistest asjadest, millega ütleme, nagu tavaline inimene on üles kasvanud ja lapsepõlves harjunud, eks. Noh, asjad, ütleme, üks suur faktor, millest ma seal kindlasti puudust ei tunnud, on Eesti ilm, sest seal oli ikkagi üldselt selline soojavapoolne ja mõnus, seal on küll ka talv, mis just praegu algas, aga sealne talv on siis võibolla siin, ma ei tea, selline septembri ilm või nii. Aga kui te kohale jõudsite, noh, esimene hetk kohale jõudsite, kas teil oli hea meel, et oh, ma olen õnnelik, ma olen siin, või oli see, et issand, siin on kõik teist moodi? Ei, ma olen tegelikult elanud Eestis täna ennem ka, et mõned aastat ma olin Londonis. Ja mul on selles mõttes nagu see kuskil mujal elamise kogemus eelnevalt olemas, et võibolla minu jaoks oli see šok natukene väiksem kui noh, esmakordselt mujale kui oli jälle. Pigem on see, et kui sa nii ilusesse, no mina elasin Sydneys, kui sa nii ilusesse linna lähed, siis esimesed 2-3 kuud sul on sinna tunne, kui sa oleksid lõputul puhkusel. Et see on nagu mereäärme linn ja seal selline meie eluolu käib pigem mitte nagu linnas sees, vaid just randadel ja mereääres, et noh, see oli selles mõttes selline wow-efekt. Pigem oli see, et issand jumal, et kas see siis nüüd ongi Sydney, siis Sydney keskin on sisuliselt 3 pikka tänavat ja rohkem seal polegi midagi. Et noh, see oli selles mõttes üllatus. Aga et pigem oli see nagu selline, et oo lahe, ma nüüd olen siin, kui see, et kus ma tulin. Aga sa tulid tagasi ikkagi Eesti, seda sa teadsid algusest peale, et sa tuled tagasi? Ma tegelikult, mul ei olnud nagu selles mõttes pikemalt plaani, kui ma Austraaliasse läksin, minu esimene plaan oli olla seal aasta aega, siis mul tekis võimalus jääda ka teiseks aastaks ja mul tegelikult oli seal nüüd võimalus jääda ka nagu veel pikemaks, aga kuna see riik on ikka nii kaugel Euroopast, siis noh, ma ütleks, et eurooplasena ma lihtsalt hakkasin just nagu siinsest elust puudust tundma ja ma ei tahtnud nagu sinna jääda just sellepärast, et noh, minu elu ja kodu ja minu inimesed on nagu siin. Ja siis sa tulid Eestisse tagasi, sa hakkad tegema tegelikult ühte väga põneva tööklubi projekti, mis kannab pealkirja teater. Et just. See ei ole nagu päris klubi, kus inimesed tulevad, võtavad joogi ja tantsivad siis DJ-muusika saatele, vaid see on tõeline niisugune kabaree, ütleme niimoodi, et sinust saab kabaree juht.
Ei, esiteks on tegelen mina klubis teater turunduse ja avalike suhete poolega, aga see tegelikult on selline täiesti uude kontseptsioon Eestis, kus teater või etendus toimub selle sama peo käigus, et see on ikkagi ööklubi ja sa ikkagi tuled siin tantsima ja võtad nagu joogi, aga etendus toimub ümber sinu, et seal ei ole nii palju sellist, ütleme, tavalisele teatrile sõnalist osa, vaid et seal me kasutame rohkem huvitavaid esinejaid ja need on lava peal üsna mitmeid ja me loome selle etenduse igal õhtul ja publik saab selle etenduse seas olema nagu osa. Et, ja samamoodi ei toimu see etendus seal ainult ühe koha peal ühel laval, vaid et see toimub nagu alates selles hetkest, kui sa teatesse juba sisse astud ukselt, kuni siis selle hetkeni, kuni sa oled otsustanud sealt ära minna. Nii et sinu jaoks, Maret, oli see tööpakkumine piisavalt motiveeriv, et Austraaliast Eestisse tagasi tulla? Kui ma nüüd päris ausalt ütlen, siis ma, noh, kui sa oled nii kaugel, siis ma tegelikult mõtlesin nalja selle, et ma tahaksin tagasi tulla juba mõned kuud tagasi. Ja noh, selles mõttes olid mul nagu plaanid tehtud ja see, et see tööpakkumine tuli nagu, oli lihtsalt täiesti juhuslik selline asjade kokkulanguvus. Et eks ma muidugi selle järgi sätisin oma reisiplaane, et ma nagu jõuaksin tagasi täpselt selleks ajaks, kui ma tööle pidin hakkama. Sest ma seal tagasi sõites olin ka 6 nädalat vahepeal nii-öelda teel, et vaatasin sealt ümbruskonna riike ka. Aga lõppkokkuvõttes võitsite öelda lõppkokkuvõttes, et kodus on ikka hea olla? Kodus on väga hea olla, et noh, eks minu jaoks on täna kõige suurem šokk see, et meil on aprillikuu ja ikka on külm veel, aga kodus on hästi tore olla, sest nagu oma inimeste ja lähedastega on ikka hoopis teistmoodi. Ja uus klubi avab ka 6. mail uksed, nii et kes tahab siis Mareti käest küsida seda, et kuidas Austraalias on, siis võib seal küsida või? Just, et tegelikult... loomulikult saadame välja mingi väikese koguse kutseid avapeole, aga kõik linnakodanikud, kellel vähegi nuvi, on meil oodatud alates 6. maist ja klubi saab olema lahti iga reede ja laupäev kella 10. õhtul. No nii, igal juhul üks inimene on jälle Eestisse tagasi tulnud, selle üle ainult hea meel, Maret Soom, suur aitäh. Tena, aitäh teile. Loomulikult jätkame Vox Populi rubriigiga tänane Vox Populi küsimus, mille nimel olete nõus tänavale protesteerima minema? Mõelge järele. Mille nimel olete nõus tänavale protesteerima minema? Telefoniliini tavame pärast kella 3:30 ja pärast kella 4:30 uudiseid. Õige peaga võtame ühendust Mait Otsaga, meie Brüsseli korrespondendiga, kellega räägime olulistest asjadest, mis Euroopa Liidus tegemisel ja teoksil. Nüüd siirdume juttudega Brüsselisse. Telefonil on Mait Ots, Brüsselist. Tere, Mait! Tervist! Siin inimeste kadedaks ajamiseks ma olen viimastel aegadel küsinud ikka alustuseks, kuidas Brüsselis ilm on. No see kõrg küll ei pea väga kadestama Brüsseli ilma, meil on ka jahedamaks läinud ja on tuuline ja vihmane ja pilves ilm, et 10 graadi vast sooja. Oho, Eestis on praegu paigut isegi rohkem 11. Mere ääres on muidugi külem, aga see selleks, läheme asjade juurde. Praegu on ikka põhiline asi, mille ümber arutlused käivad on Põhja-Aafrika probleemid ja nüüd on siis tekinud probleemid immigrantidega toimetulekuks, on see nii? No jah, no see immigrantide teema muidugi on juba nüüd kuid üleval, aga siis selle nädala algul olid sise- ja justiitsministrid koos. Nagu tavaliselt aprillis on nad Luksemburgis ja see oli üks peamisi teemasid ja selle kohtumise tulemuseks oli see, et Euroopa komissionil tehti ülesandeks esitada oma pakkumised, mis nüüd selle immigrantide teemaga teha, et kui mida siis ministrid saavad järgmine kord maikuus otsustada, et kuidas seda teemat edasi ajada. No küll on siin sellega kaasnevalt muid ideid ja ettepanekud, näiteks siin komissioni president Barroso tegi ettepaneku, käis just siin nädal algul ka Tuneesias, et Tuneesiale abi juurde anda 140 miljonit, kui siin varem on lubatud 260 ja siis päris huvitav ettepanek oli laiemisvolinik Füülelt, kes arvas, et äkki võiks võtta Euroopa majanduspiirkonda, kus see siis kuuluvad Norra, Island ja Liechtenstein ja nendel on laiuslahtus üsna sarnased majanduskutatavad seadused nagu Euroopa Liidul, et võtta sellesse piirkonda siis ka need Põhja-Aafrika riigid, kes siis nüüd nii-öelda demokraatiateks saavad ja Euroopa Liidule meelepärasemateks riikideks. Et nagu selle kohta kuskil keegi ütles, et just Itaaliat silmas pidades, et kui te ei taha Tuneesia immigrante, siis te peate et nõustuma Tuneesia appelsinidega, et ühesõnaga avada rohkem turgusid
Euroopa turgusid Põhja-Aafrikale ja niimoodi soodustada nende koostööd Euroopa Liiduga. Eks see muidugi keeruliseks läheb välja mõelda, millised Põhja-Aafrika riigid on just demokraatlikud, millised mitte, sellepärast, et seal võib olukord päevade jooksul muutuda. No jah, Tunees ja küll paistab, et seal asi läheb päris ilusti, et lubatakse valimisi ja just panin tähele, kuskil oli selline algatus, et Tuneesias lubatakse teha või otsustati teha sellised valimisnimekirjad, kus mehi ja naisi peab olema võrdselt, nii et siin on peaaegu nagu midagi juba Eestile keeskujuks. Aga siis veel muid igasugu algatusi või sellised pikema perspektiiviga algatusi, mis see nädal siin kandis juhtus, siis võiks öelda, et Euroopa Liidu erinevate institutsioonide järgmise aasta eelarved hakkavad valmis saama ja siit on jällegi arvata, et pikemaid vaidlusi ja sõnasedasid on oodata, et parlament tegi oma ettepaneku ja järgmine nädal on oodata ka Euroopa Komisjoni ettepanekud. Mõlemad on sellised, mis ikkagi suurendaksid nende oma kulude taset, kuigi on teada, et siin mitmed riigid eriti, just need, kes nagu eelarvesse rohkem raha sisse panevad, nõuavad, et kui riigid peavad kärpima, siis peavad ka institutsioonid kärpima, aga ei taha, et ei parlament ega komisjon seda ikkagi sellega nõustada ja karta on, et siin tuleb suuremaid vaidlusi. See on huvitav jah, et Euroopa Komisjon ja Euroopa Parlament nende riikidega, kes nad loonud on, hakkab vaidlema. No jah, nendel küll mingi põhjendus on, et noh, teatavasti see suurem eelarve käib sellise 7-aastase perspektiivi raames ja iga perspektiivi lõpupoole viimastel aastatel, siis praegune perspektiiv lõpeb 2013. aastal, et need kulud lähevad suuremaks, kuna igasugused lubadused projektid, mis on käivitatud, et nende eest tuleb hakata siis lõpuks maksma, et selle võrra nagu on see põhjendatud, aga no ikkagi on seda raske avalikusele maha müüa. Seda kindlasti, aga kütuse maksustamisest oli olevat juttu olnud kütuse maksustamise muutumisest, see on küll kaugel 2023, aga mida see tähendab? No eks see tähendab tegelikult üsna sellist kardinaalset muutust, et ikkagi kogu maksustamist viia ära just nagu ressursside maksustamisele seniselt tööjõu ja sellistelt suundadelt ja muidugi teistpidi just ka arvata võib, et see muudab päris radikaalselt sellist tehnoloogilist arengusuunda, et no näiteks on nüüd praegu siin üks punkte sellest maksustamisettepanekus see, et diiselkütused hakatakse kallimalt maksustama, aga eriti Lääne-Euroopas ja Saksamaa on siin aga suur autotootja on suur vastuseis sellele. Ma olen kuulnud ka Belgias, et 90% autodest, mis müüakse sõiduautodest, need on diiselmootoriga, et sellised asjad võivad hakata seda nii autotööstust kui ka muud tehnoloogiat pika peale muutma. Ja, no siin kui nüüd üleeile seda tutvustat, seda algatus siis oligi maksustamisvolinik väitiski, et selle tõttu on ka see nii pikk on see ettevalmistamise aeg, et autotehased suudaksid ennast ümber organiseerida, investeerida vastavatesse uutesse seadmetesse ja projektidesse, siis et aga siis 2023. aastaks hiljemalt peaks need uued maksustamispõhimõtted siis kehtima hakkama. No see teatavasti on siis see, et kütused maksustatakse vastavalt sellele, kui palju nad CO2 emiteerivad ja siis kui suur on nende kütte väärtus. Seda kindlasti Portugali saabus üleeile Euroopa Liidu ja IMF-i delegatsioon, et pann paika kärpekava, ilmselt seal läheb ka kõvemaks vaidlemiseks. No jah, küll seal on nagu, ütleme, need vaidluspoolen siis nagu mitu tegelikult, ja. Et ühest küljest see lahku valitsus siis nii-öelda vasaksentristlik ja siis kes peab nagu kooskõlastama seda uut kärpekava siis parempoolsetega, kes siis on positsioonis ja suhteliselt kriitiliselt praeguse valitsuse suhtes, aga samas on veel kolmas osapool nii-öelda ametühingud ja siis töölisliikumised, keda ilmselt need kärped kõige karmimalt hakkavad mõjutama, sest no eks peamisi kärpekohti ongi just igasugu tööseaduste kollektiivse vaidluste lahendamise seaduste ja kõikide selliste töötajade töölisi puudutavad õiguste kärpimine ja painlikumaks, tööturu painlikumaks muutmine ja sellised punktid. Islandiga ka üsna segased lood, eks ole see referendum, mis toimus, see jätab nüüd nagu Island nagu suundus Euroopa Liitu, juba oli teel Euroopa Liidu poole, aga see referendum, et nad raha ikkagi ära ei maksa, see vist paneb nende ees ukse kinni. Jah, no niimoodi on siin, vabandust, britid ja Holland lubanud, Holland oli siin eriti karmisõnaline, aga
aga samas Euroopa Komisjon, kes siis nagu tegelikult seda laienemisasja nüüd vahetult ajab, üritab jällegi sellisest kriitikast hoiduda ja on rääkinud, et asjad lähevad edasi nii nagu nad on ja need küsimused on kahepoolsed. Kuigi on muidugi jah, kuna laienemise otsus on riikide ühehäälne, siis brittidel hollandlastel on siin kindlasti vetoõigus. Kuigi lugesin siis huvitavat analüüsi, kus üks Islandi analüütik arvas, et ei olegi hollandit ja brittidelt nagu õige seda asja poliitiliselt nõuda seda nii-öelda oma kodanike kaotatud raha tagasi, vaid no las nüüd lähebki asi kohtusse otsustamisele ja siis ei kasi palju huvitamaks seal minna. No jah, me kõik ootame Soome valimisi, mis nädalavahetuselt tulevad ja seal need põlissoomlased. Vaat kogu aeg on need, me jälgime siin seda pidevalt ja kogu aeg arvamusküsitlused ütlevad ühte ja teist pidi, et aga olnud, et põlissoomlased on jälle, nende populaarsus on kasvanud, siis viimastel päevadel vist on vähenud, aga eks need valimised saavad ka päris põnevad olema? No kindlasti jah, ja eks see oleks, on ilmselt päris suur šokk nüüd, kui need Soomes, keda veetaks selliseks eeskujulikuks Euroopa maaks, kus seal ka tulevad sellised eurokriitilised jõud võimule, et no muidugi teine küsimus on see, et kas need põlissoomlasi siis valitsusse võetakse, et ilmselt nad ju absoluutselt enamust ei saa ja võibolla siis need nii-öelda mainstream parteid suudavad moodustada mingi koalitsiooni, kus need põlissoomlased välja tõrjutakse, noh kuigi ei tea, mis siis Soome avalikus kuidas see lõpuks oma avalikusele mõjub, aga kindlasti Soome on nagu tõusnud väga tähelepanu keskpunkt ja võibolla isegi võib arvata, et äkki praegu ei ole mingit suuremat sõnavõtta nende riikide, raskustes riikide abistamiseks olnud kuulda viimasel ajal, et äkki võibolla ongi see natuke ka Soomet silmas pidades, et ei taha need Euroopa liidrid neid natuke vihasid soomlasi siin ärritada rohkem. Niisugused lood siis Brüsselis. Kohtume järgmisel neljapäeval taas. Aitäh! Aitäh! Vox Populi läheb edasi nüüd, kui kell on 4:30 läbi ja me küsime teie käest täna, et head inimesed, mille puhul teie tuleksite tänavale protesteerima? Missugune on see asi, mille poolt te oleksite, mille vastu te oleksite? 621-4646 meie number. Ja telefon on helisenud. Tere päevast! Mart, tere Kristjan! Kule, olles sa kuulisid tundega tagasi, et ega Eesti rahvas ikka ei lähe kunagi, et moodi siin autosid põletama pood rüüstama. On ju palju rahulikumaid teisi võimalusi. Sest vaata, märatsev elevant portselani poes on kauelt näha, kauelt kuulda. Minu arust palju tõhusam. On vaikset, nagitsev hiir. Vaikne sissi sõda on selle nimi. Ei, ma räägin vaikset, nagitsev hiir kondoomi tehases. Alles sa rääkisid siin Raineriga. Hakkab ju pihta see teeme ära ja kõik nii edasi. Võiks ju näiteks Savisaare utiliseerimise nimel vaikselt prügimäele sokutada usu palju, palju puhtamaks. No nii, aga kuidas seda niimoodi vaikselt tehavad, see on küsimus. Tükikaupa? No kas tükikaupa, aga ausalt üles koos poole linnavalitsusega. No nii, tärave kõne eest ja ootame siis järgmist helistajat 621-4646 telefoni numbrile. Mis on see asi, mille poolt või mille vastu te oleksite nõus minema tänavale protesteerima loosung käes? Ja kas te arvate, et sellest oleks kasu, kas teie hääl loeks? Ja kuuleme nüüd veel ühte inimest. Tervist! Tere päevast! See rea küsimus. Mina alustaksin natukene teisest nii-öelda lähtepunktist. Alles hiljuti oli selline sündmus Tallinna linnas, kus komplekteeriti linna valitsus abilinnapeadega. Ja ma päris huviga ootan, mis saab sellisest sündmusest meie kultuuri, spordi ja haridusvaldkonnas, sest minu arvates on seal inimene määratud nüüd, veedutatud abilinnapeaks, kes absoluutselt ei tea Eesti kultuurist midagi, sest kolmele küsimusele, mida reporter esistas, ta ei vastanud ühelegi. Need olid väga lihtsad küsimused, mis puudutas Tallinna linna konkreetselt. Ja ma mõtlen seda, et kui nüüd mina pean seda isiklikus oma lähedastega psühhoterroriks Tallinna linna kodanike vastu, siis ei järgnud mitte mingid reaktsiooni. Vaat siin oleks pidanud nüüd minema juba linnavalitsusse. Kui linnavolikogu kinnitab sellised inimesed meie nii-öelda linna oluliste valdkonnade juhiks,
siis kuulge, ma mõtlen, et midagi on nagameda. Mina isiklikult aga praegu mõtlen niimoodi ja leppisin ka kokku oma kodakondsetega, et meie kodanikuregistrist registreerime ennast mujale elama, mitte Tallinnasse. Vaat, et paljud inimesed on seda näinud kui ühte protesteerimise vormi. Mõned inimesed arvavad, et piisab kui allkirjastada petitsioon. Et noh, aga võibolla oleks kõige tõhusam siiski mõnel juhul just minna sinna plakat käes ja vabaduse platsile. Ja aga näete, midagi ei toimunud. Midagi toimunud. Ma ütlen, ma veel kord, me väga kannatlikult oma lähedastega mina ootan, et kas uus haridusministeerium ja uus kultuuriminister ja kas kas midagi hakkab toimuma, et riiklike seadusi täita, kui inimene ei ole võimeline noh, isegi korrektselt eesti keelt oskama, siis ta ei saa olla ju haridust, kultuuri, võibolla sporti ja ta on karateeka, ta on nii-öelda tänavakakluse nipid omandanud, ta võib seal muidugi edukas olla. Nii et vaadake, mina mõtlen niimoodi, et kahju, et me ei saa minna kodaniku algatuse korras plakatitega või millegi iganes selliste psühhoterrori aktide vastu, kohaliku võimu vastu. See on absoluutselt nonsense. Ja mina ütlen veel kord, et mina ei taha maksta sellisele linnavalitsusele, sellisele nii-öelda omavalitsusele oma piskud tulumaksust oma osa, sellepärast ma tahan nad ilma jätta ka sellest. Kurat, kui vabandage, kui kõik teeksid niimoodi, kes oleks sama asja, et jääksid lihtsalt vaeseks. Ja et jääksid see klikk jääks vaeseks, kes on meie Tallinna linna niimoodi häbistanud lausa. Aitäh teile kuulemast ja päeva. Kõik head, telefon 6214646 on taas teie päralt, lugupeetud Kuku Raadio kuulajad, tänane Vox Populi. Jätkub küsimus, mille nimel olete nõus tänavale protesteerima minema? Kuuleme nüüd jälle helistajat. Tänavale ei läheks, aga elu võibolla sunnib sinna tõesti varsti minema, sest aeg näitab, mis toob, sest kui inimestel ei ole enam süüa ja hinnad on laes, võibolla siis hakkavad tõesti inimesed sinna minema, aga iga tühja tähja pärast, nii kui siin tehakse psühhoterrorid Kuku Raadios, no sellepärast küll ei lähe inimesed. Aga inimesed läksid näiteks Andrus Veerpalu dopinguproovi nimelt? No jah, see oli jah, mõnikümend inimest muidugi nad läksid, sest see on sportlase kaitseks nad läksid sinna, aga mitte ei läinud mingisuguse muu protesti pärast, nad läksid seda inimest kaitsma sinna. Aga, see on midagi muud. Aga teie hinnangul, kas on niisuguse otsuseid, mida näiteks kas Eesti riigis või kusagil kohalikus omavalitsuses või on tehtud, mille puhul te ütlete, tõesti see oli see otsus, mille vastu ma olen? Meil on neid väga palju. Neid on väga palju, mis on siin valitsus valesti teinud. Siin on kui palju on rääkinud, lugege praegu on Delfis üleval professor või see kes on seal Inglismaal väga tark mees, mis räägib, mis ta soovitab praegu Soome. Ta soovitab Soomel oma raha tagasi võtta, et Euroopa Liit kogub iga minut kokku. Et iialgi ei saa, kui iga majandused, kõik on erinevate riikidega, et juhtimised on kõik eri riikid ja kassa on üks, ei tule välja sellest Euroopa Liidust. Sellest on pikk artikkel täna väga hästi lahti kirjutud, on tark inimene, kes seda kirjutab praegu. Et teie läheksite selle nimel? Ja selle nimel, et riik saab õieti juhitud ja et meil ei tuleks seda näliga, mis meil praegu tõesti vasti on paistab sellepärast, et kõik ei ole võrdsed, et miljonärid neid on 5% meil, kes suudavad poes osta. Aga tava inimene on vasti hädas, sest ta ei suuda enam enda hindadega võidelda. Aitäh, et helistasite. Telefon 6214646 on taas teie päralt, head Kuku Raadio kuulajad. Täna räägime siis sellest, mis on see, mille nimel te oleksite nõus tänavale protesteerima minema. 6214646 on helisenud. Tere! Tere, Kuku! Ma läheks või tõuseks esialgu püsti ja siis läheks küll kuskil, kui meil väga palju räsitaks näiteks teatud põhiväärtusi. Ma mõtlen see, millest me sõltume. Noh, praegu ma võtaks nagu vaatlus alla näiteks põhjavesi või noh, ütleme loodusväärtus, et metsaga on praegu see jänt. Et siis tõuseks küll püsti ja koguneks kuskile. Noh, need igasugust kaevandused ju ühesõnaga nihutavad ka seda põhjaveede ja soode tasakaalu, kuigi seda nii eriti noh, ei taheta sellest rääkida. Et aga muu asi peaks loksuma ise paika või siis mul on sükke nagu nägemus, et noored on selle jaoks
praegu küllaltki selle aktiivsuse jaoks, et midagi siin liikutada või koguneda või teha, sest noh, nendega kaasnevad ka uuendused. Sest vana generatsioon ei pruugi tähendab muudatustel eriti nii vastu tulla, sest noh, seal on harjumus sees ja hea mugav olla ja miks me peame mingid muudatusi tooma. Aga noored just võivad selle asja korraldada. Aitäh teilegi. 6214646 on telefoninumber ja mis on see, mille nimel te oleksite nõus tänavale tulema, protesteerima millegi poolt, millegi vastu. Üks proua rääkis kenasti, et tema südameseks on näiteks tuhala ja nabala kant ja tema oleks selle nimel küll nõus plakati ka tänavale minema, kui tarvis on. Tervist! Tere Kuku Raadio. Mina tuleks protesteeriks, et see üle eemilise nõia ella iga päev Vox Populisse helistaks. Kogunema kõik sõnavõtud ainult üks käsida siin Eestis meeldi. Ma ei tea, kas mõni pika tänava asutus on leidnud puhta eestikeelse rääkija või ma ei tea. See pole nagu õige Eesti inimene, see on õige ella. Et teie, aga mille nimel teie siis, kui nüüd see kõrvale jätta, võibolla läheksite tänavale, missugused on need otsused, mille poolt või mille vastu te olete nii palju, et te võtaksite loosungi kätte ja seisaksite see? Teate, meil on 101 rahvasaadikud toon peale. Ja ma arvan, et küllalt käski saavad riigi juhtimisega hakkama. Selge. Nii ei olegi vaja millegi muu vastu protestida kui ühe helistaja vastu. Telefon 6214646 on taas teie päralt, lugupeetud Kuku Raadio kuulajad, mille nimel olete nõus tänavale protesteerima minema. Tere päevast! Tere päevast! No, kui ma kuulesin teie neid ütlemise siin välja, ma kutuksin nagu rahva üles, et paneme siis sellele Tallinna TV ära kinni, vaatame, kas me saame selle kinni pandud või ei saa. Et Tallinna TV kinni võiks olla see loosung, mille nimel inimesed võiksid tänavale tulla? See on asutus, mis on täielikult null, keegi seda ei vaata õieti. Aga kuhu siis suunata see raha, see 1,4 miljonit eurot? No siin on ju küll ja küll kuhu suunata. Lasteaiad siin räägitakse ja ega meie teed ka ei ole ju kiita. Teed on nagu oleks mürsuga pihta saanud. Aga jutuga nagu lappe ei lauke, nagu kindi ei panda. Nii, et teie läheksite selle loosungiga tänavale, seisaksite selle vabaduse platsil, risti kõrval. Jah. Selge, täname kõne eest. Aga võtame veel ühe kõne vastu. Telefon 6214646 on teie päralt, head Kuku Raadio kuulajad. Mille nimel olete nõus tänavale protesteerima minema? Tere päevast. Tere. Mis on see asi, mis paneks teid tänavale minema? Tallinna linnavalitsus. Lihtsalt võtaksite loosungid kätte, et Tallinna linnavalitsus maha. Just. Üle pikka aja ma käisin ka vana linnas, ma räägin kolme linnavalitsuse tegelast. Nii. Töö ajal nendel oli istimise puhkus. Üks nendest läks Troikasse, kelle kolme nad kaks juhuslikult nägin loomulikult. Nii. Siis järgmine vend, see, kes nüüd kohtusse mõisteti, see ei olegi vangi pandud, see, mis ta on see, muppo vend. Jah. No see keitus nagu viimane pätkes, et Tallinna linna. Ja viimaks oli see karikas, oli siis see Toom, ma tea, eesnime ei tea. Jaana Toom, see oli siis vabaduse platsil, kus on need istne kohad päikse käes, lõugas nagu hull. Ja üks vene noor, mis kuulas teda andunud. Ta pidas valijale kõnet, te ei saanud üldse aru, ta pidas valijale kõnet. Ei, see oli see Stalõppima, mis ta nimi on, see Eesti televisiooni poiss, ei olnud ta mingi valija. Soo, no siis ta esineski avalikkuse ees. Ja, ta igatahes poole tunni jooksul kolm negatiivsed momenti ja rohkema vanalinna enne ei külasta, kui Tallinn on vaba. Et ühesõnaga, teie oleksite nõus minema loosungiga vabastada Tallinn keskerakonnast tänavale? See on ikka ausaldus ikka väga rõve, mis toimub. Ja ma imestan, et Eesti rahvas on nii mõkku. No just, et Eesti rahvas ei kuidagi tee selle vastu midagi, eriti ja. Pealinnas. Ja mina ütlen ka, mina olen ka vähe teinud, aga ma kindlasti sellel valimistel ka panen kasvõi osa oma varandusest mängu, et seda asjaolu lahendada. Täname kõne eest. Aitäh teile jah kõnelema, et kõnede eest Vox Populi jätame praegu katki, et viimast korda tulla eetrisse nende mässumeelsete mõtetega pärast kella poole viieseid uudisid. Õige pea, aga hakkame mängima üht mängu. Teil on võimalik võita kaks piletit Aldi Meola kontserdile Rock Cafes 19. aprillil.
saatsi Kristel Kossar ja Mart Pukk stuudios, millest meile selles saatetunnis juttu tuleb? Selles saatetunnis me päris kindlasti võtame veel Vox Populi kõnesid vastu ühe korra, sellepärast, et meil on ju teiega veel lõplikult läbi rääkimata, head kuulejad, see, et mille nimelt ei olete nõus tänavale protesteerima minema. Aga enne seda räägime me kultuuripealinnas, sellepärast, et Tallinn on juba 3 kuud olnud Euroopa kultuuripealinn ja no eks neid skeptilisi hääli, et no eks vaatame, mis sellest kultuuripealinnast saab, on olnud mitmeid, aga nüüd on need nagu kuidagi vaibunud, sellepärast, et korraldajate näol on rõõmus naeratus, rõõmustame meiegi ja küsime Tallinn 2011 programmijuht Jaanus Rohumaalt, et kuidas see rõõm kultuurielust läbi terve aasta siis püsima jääb. Ja selle saatetunni lõpetab Vanemuise veerand. Ave Marleen saatejuht nagu alati. Sellel laupäeval esietendub Vanemuise suures majas koomiline draama Härra Amilkar, mille peateemaks on raha ja armastuse vaheline suhe. Räägitakse lavastaja Heiti Pakuga, Heiti Pakust, teatrist ja rahast. Kultuuripealinn on mõned head kuud juba oma olemasolu tõestanud. Kultuuripealinna programmijuht Jaanus Rohumaa, kui me rääkisime aasta alguses, siis te olite kõik väga positiivsed, naer oli suul. Ma saan aru, et naeratus ei ole teie huulit lahkunud nende kuudega. Ei ole jah, sest et kõik need 50 kultuuriprojekti, mida me kavandasime esimesele 3 kuul on toimunud. Ja täitus on olnud 100%-line, nii 200 000 inimest on siis külastanud. Erinevad asju, et nemad on kindlasti saanud osa sellest kultuuriaastast ja ma usun, et nüüd järgnevate kuude jooksul või kui me programm muutub rahvalikumaks ja läheb või rohkem linnaruumi, siis saavad nii-öelda, usun kõik nii-öelda tallinlased ja ka väljaspool elavad inimesed aimu sellest, et Tallinn on kultuuripealinn ja meil on uhked tegijad ja väga palju põnevat, mida avastada ja vaadata. Just see avastamise teema ongi olnud ka esimese 3 kuu jooksul minu jaoks selline võtmesõna, sest et noh, talvel üldse on selliseid suuri massiüritusi päris keeruline teha. Avamine oli selline suurem, aga paratamatult pead see ikkagi talvekuude siseruumides olema. Aga ometi meile sattus sinna sisse nii Erki Sven Tüüri maailma esietekanne, kui noh, erakordselt hästi läinud Tallinn Music Week, mis kunagi koos kultuuripealinnaga 3 aastat tagasi sai alustatud. Ja ka üks linnaruumi projekt, mis mulle isiklikult väga meeldis ja tundus, et kui meeldis nendele 1,3 miljonile külastajale internetist, kes siis võtsid vaevaks külastada objekti 2011, mis siis oli siis selline põnev nähtus, et ühelt poolt tegeles sellega, et esitas küsimuse, kas meie kultuurinimene on ikka inimestega rahvaga kontaktis, kas ta ikka saab aru, kus ta elab ja mis ta teeb, et kas ta ei ela mitte oma elevandilus tornis või klaaskuklis ees. Ja teiselt poolt jälle, et anda need ära räsitud erinevate eelarve kärpete ja tülide ja kempuste poolt laastatud nii-öelda selline noh, kultuurielu, anda sellele loojale korraks võimalus tund aega olla keset talve linna peaväljakul troopilises oaasis. See oli filosoofiline projekt, oli sotsiaalne projekt, ta oli armas projekt ja ma olen sellega väga rahul. Aga tegelikult on ju niimoodi, et see idee nagu kogukondlikult ka nagu inimesi ühendada. See idee on teil tegelikult ju päris hästi käima läinud kuigi. Ma ütlen, et niisuguse pessimistlike hääli, et kas iga kultuuripealinnast inimesed teavad ja kas nad võtavad selle omaks. Neid oli ju päris palju, et kas praeguseks on need ütleme niimoodi skeptilised hääled hajunud? Ma arvan, kultuuriringkonnad on, kultuuriinimesed ise on nüüd pihta saanud, mis asi see on ja ma ei ole kordagi taganud sellest, sest et kui 2 aastat tagasi siia tööle asudes, ma nägin seda eelarve numbrit, mis on väiksem kui Estonia teatri 1 aasta eelarve, mis kulub programmile, siis oli selge, et me ei saa siia Potjomkini küla teha ja mingid rakette ja kogu aeg õhku lasta, vaid et me peame panustama nii-öelda nendele samadele kogukondadele, mis on võimelised ise seisvalt jätkama enda eluga peale seda, kui see 2011 läbi on. Et see sama rohujuure tasandele jõudmine on alguses tüütu ja üsna ebaseksikas, sest et noh, selle kalal ei saa nagu kõvasti kella lüüa, aga see on nagu 100 korda nagu suurema toimega kui see, et ma lihtsalt oleks teinud 5 megaüritust lauluväljakul ja mis haituvad siis õhku pärast seda, kui raha on ära põletatud. Teie betooni ei vala, ma saan aru midagi? Ei, see ei ole ka nagu vähimalgi määral võimalik. Me saaks ühe väikese betoonist asja teha üldse. Et ikka inimestesse. No samas on see palju vaieldud kultuurikattel niisugune asi, mille valmimist kõik ootasid ja lootsid, et mis siis sellest nüüd on saanud sellest ideest? See on selline karma auk, et mõni asi lihtsalt ei saa nagu kohe nagu niimoodi valmis nagu mõtlevad ja ma arvan, et see on 4 aasta teema,
et siis on see hoone ka valmis. Aga katlasse me teeme ikkagi Peeter Jalakaga selle suvel sündmuse küll jonni pärast. Et see saab uus katel või on vana katel, sündmused saavad seal toimuma igal juhul. Igal juhul me teeme paremate vahel praegu. Ja sama asja on kultuurikilomeetriga ka, et kui ei jõua, et sellega on vist ka niimoodi, et kui ei jõua tervet üles on kas või pool. Ei, kultuurikilomeetri saab valmis. Selles mõttes, et see on füüsiliselt ka valmis ja sinna tuleb väga kihvt programm. Nüüd, kuidas nüüd linn tulevikus edasi, kas ta sinna ehitab nagu marmorist promenaadi või betoonist, et see on juba linna enda otsus. Aga selle kultuuriaastal on seal kultuurikilomeetri ja see toimib seni, kuni lumi maha tuleb. Ja kui lumi tuleb maha, siis me avame seal veel meremuuseumi tagatipuks. Rahast rääkides, ega ma sellest üle ei saa, olete te toime tulnud rahaliselt, ütleme nüüd, kuidas algus on olnud või? Olete te oma asjadega nii-öelda graafikus? Me oleme väga nagu tublid selle koha pealt, et me kinnitasime eelarve ära juba koos programmiga eelmise aasta aprillis ja sellest me oleme jäigalt kinni hoidnud, mitte kuskilt otsast nagu järgi annud ja siia ma olen rahaasjadega korras kõik, et me oleme Nagu täpselt see raha, mis oli planeeritud projektidele toetuseks, et selle nad on ka saanud ja ses plaanis on see nagu talu majapidamine on korras. Ja nagu öeldud, nüüd te tulete rohkem linnaruumi välja, põhuteater saab valmis 30. aprillil. Ma ootan seda, väga ootan. Ma tahan väga näha seda juba, sest et see ei ole ju... Minu soov oli ka algusest peale, et see ei oleks ainult teatrisaag, vaid see oleks üks keskkond, kuhu ma saan minna, kas või võtta teki kaasa ja lebada seal nõlval muru peal ja olla seltskonnas. Ja etenduskunstide festival POT, mida ka ei ole varem tehtud, eks ole? Jah, see nüüd olgub kohe nädala pärast. Et selles mõttes ongi nüüd niimoodi, et nüüd te hakkate alates sellest, kui tõesti kevad meile tuleb ükskord siin aprilli lõpma ja algus, et siis te tulete rohkem välja. Mis veel tulemas on? Tulemas on linnaruumi installatsioonid, see on siis 15 erinevat kunstiteost, mis siis panakse püsti ootamatutesse paikadesse alates Lasnamäe tunnelist lõpetades Rossalkaga ja linnahalli katusega. Siis tuleb väga suur hulk asju sinna samma nii-öelda kultuurikilomeetri serval, kus me skvotime selle ala ära, et teeme sinna beachi ja kohvikud ja siis on Vabaduse laul 20. august, mis kindlasti tuleb selline nagu suur tasuta massiivne üritus, mida tähistame enda iseseisvuse taastamise 20. aastapäeva. Mida ma veel ootan Stalkeri festivali sügisel ja ootan merepäevi sellel aastal minu lapsed ootavad merepäevist et neile meeldib see ja tuleb erilisi teatriprojekte ja ma ootan ka et mis nüüd aprillikuus, mida võtab ette see meie projekt, et jazz läheks linnaruumi et kas pille ei hangu kätte külge, et ma väga loodan selle mere ääre peal. Jaanus Rooma, suur aitäh ja hea on tõdeda siis, et kultuuripealinna esimesed kuud on olnud edukad. Loodame, et kui me tuleme siin jälle 3 kuu pärast kokku, siis on täpselt sama palju põhjust naeratada. Just ja kultuuripealinn on teie nägu, sest et iga külaline, kes siia linna tuleb, tema jaoks ei ole vahet. Kas see või teine projekt on kultuuripealinna osa, sest tema jaoks on kõik selle linna kassid, koerad, kohvikud ja ka näitused üks kultuuripealinn ja kasutame seda võimalust ära ja oleme uhked sellele, mis meil olemas on. Vox Populi. Täna viimast korda Vox Populi. Signatuuri olete kuulmas. Mille nimel olete nõus tänavale protesteerima? Minema telefon 6214646 on teie käsutuses lugupeetud Kuku Raadio kuulajad. Mõelge järele, mille nimel olete nõus tänavale protesteerima minema? Ja kas meil ongi juba esimene helistaja liinil? Tere! Kuuleme teid. Tere. Kuulsin just päeva uudistest, et peab liidu messolistele raha andma. No nüüd võtame küll, tuleme siin merisõnadega, et tule taevas appi. Siin tuleks kiiremas korras euroliidust välja astuda. Siin ei ole mitte midagi enam muud teha, aga nüüd lähme teema juurde. Loomulikult tuleks minna protestima Toompeale. Eriti noored. No mida nad mõtlevad? Või mille peale loodavad. Pensioon on nendele 65-67 aastased, kui nad selle jaani elavad. Eriti mehed. 67-aastane mees võib olla Rooma pensionametisse, sest meeste tervis ei pea vastu. Vaadake, palju on täna kindlasti praegu vanu naisi. Meil Eesti Vabariigis on kõik valesti. Kahjut me Venäjal ei teadnud, mis on nii-öelda demokraatia ja mis on iseseisvus ja kapitalism.
ka mina olin siis sinimustvalge mees 20 aastat tagasi. Aga praegu, et maailmas tõesti infot saada, vaatan Vene preemiat. Vaat milleni me oleme jõudnud. Aitäh kuulemast. Aitäh teilegi. Ma ei saanud hästi aru, mille nimel inimene tuleks siis tänavale. Selle nimel, et protesteerida. Okei, lihtsalt nagu protesteerime enda pärast. Sinimust valge vastu. Nii, aga 6214646 on telefoninumber. Öelge, mille nimel oleksite teie nõus tänavale protesteerima, tulema kas millegi poolt või millegi vastu või leiate, et see on üldse üks tühi töö ja vaimu närimine plakatiga tänaval seismine. Hallo. Tervist. Mille nimel teie tuleksite tänavale? No, mina olengi see 67, see Eesti vanamees. No nii. Ja mul on 7-aastane tütar. Nii et see kurblik härrasmees võiks natuke lihtsalt rõõmsam olla. Ilus kevad ja puha ja muud asjad. Aga nüüd teema juurde, et kui eestlased kogunevad näiteks lauluväljakule laulma, et laena kannelt vanemuine, siis sealt Lasnamäe poolt kostab niiviis, et ruutu kannel siia vanemuine. Et kui niiviisi sealt, kui see asi saab edasi jätkuda, siis läheb meil asi võibolla seda moodi, mis meile ei sobiks. Aga tänavatele me tulla ju võime, aga demokraatia lubab meil tänaval olla, aga demokraatia on õigluse kehtestamisel tegelikult küllaki nõrk. Et tänaval olemine ei lahenda olukorda. Me ei tule ju kividega tänavale ega loobi, ega viska surnuks Tallinna TV-de ega Tallinna linnavalitsust. Aga et nii ei juhtuks, me peaksime muutma valimisseadust. Nii kohalike valimisi kui ka üldriiklike valimisi. Ehk siis, et teie arvate, et sellest puhtalt ei olegi kasu, kui me seisame loosungiga tänaval ja millegi eest või millegi vastu just. Võitleme? See etapp on möödas. Meil ei ole tegelikult relvi ja me ei taha ju relvadega midagi teha. Nii et meil on ainus võimalus ja see on meil üks võimalus ja see on meil kindel võimalus Eesti kodanikel olemas. Muuta seadust. Selge. Täname teid kõne eest ja ootame siis järgmist inimest meile helistama. 6214646 on telefoninumber, mis ootab teie kõnesid sellest, mille nimel te läheksite tänavale protestima. Ja see ei tähenda, et mürgeldama peaks seal, aga lihtsalt protestima. No seisaksite loosung käes ja... Heliste on liinil, tere! No tere! Täiesti ühtine eelmise helistaja seisukohaga. Sest kui hakata nüüd mõtlema, siis mulle tuleb meelde tänavale minemises see, kuidas siin uue töölepingu seaduse vastu võtmist olid sotsiaalministeeriumi ees tänaval seal ämbritega ja millega nad veel kolistasid ja nõudsid, et töölepingu seadus jääks vanal kujul tehtima. No, tänaseks me näeme seda tulemust, siis jäime töötuks väga paljud ja uue töölepingu järgi ei saanud koondamistasusid ka enam midagi. No, aga võibolla kui nende võibolla 50 või 100 inimese asemel oleks olnud 50 000 inimest. Aga teate, eestlased armastavad oma kätte tulnud vabadust nii palju, et nad teavad, et nad ei saa hakata mässama. Nad ei saa ise hakata Eestis mässama ja tänavatele tulla, sest keegi ju seda ainult ootab. Kes ootab? No, meil on värskelt veel meeles 12. aprill, eks ole ju mõned aastat tagasi. Eestlane peab lihtsalt oma vabaduse nimel kõik alla neelama, kõik selle ülekohtumistega siin praegu teha. Aga mis selle vabadusega siis peale hakkad? No näete, väga paljud panevad hoopis selle asemel, et tänavale tulla Eestist minema tööle. Ja ega siis siin ju ei ole kahti peale pensionääride ja lapsega emade kedagi järgi jäänudki. Selge. Täna meie kõne eest ja 6214646 on järgmisele helistajale jälle valla. Ja järgmine helistaja ongi liinil. Tere! Tere! Arvatavasti nende loosungitega tänaval viiendale kolonile toetuvat okupatsioonirežiimi käsilaste kampa ei hirmuta. Kõige inimlikum võimalus oleks moodustada
uus Eesti kogukond väljapool Euroopat. Kusagil Sveitsis või? Ei, väljapool Euroopat, Austraalias. Austraalia. Väljapool Euroopat, sinna ei pääse komud nii kiiresti järele. Ja kui nad Sveitsi ka ei pääse? Kui nad pääsevad. Tallavad kogu Euroopa sööti, kui tarvis on. Selge. Aga siin või ainuke võimalus metsa minna, aga mitte tänavale. Mm-hmm. Ja oodata seal, kuni Kalev koju tuleb, eks siis näeb, mis saab. Kena. Kohtumiseni metsas, aitäh, et helistasite 6214646, ootab järgmist kõnet. Täna räägime sellest, kas on mingisugust niisugust asja, mille nimel te oleksite nõus tänavale protesteerima tulema. Helistaja liinil, tere! Tere pealast! Ma arvan, et need, kes on käinud Balti ketis ja näinud Eesti ajalugu, nendel ei ole küll nagu soovi protesteerima minna. Need asjad, mille pärast siis säidi, olid ikka reaalsed ja praegu on niisugune raske on. Valitsus on hoolimatu, paljud põgenevad välismaale, siis nagu ei saa ka protestida, kui sa välismaal töötad 100 000 on ära. Aga need inimesed, kes nagu hirmsasti Tallinna linna vastu on, niin kuin kevade jalutama, kohele tuju paremaks. Miks siis? Sellepärast, et see mees, kes ütles, et ta nüüd piketeeriks, aga ei ole lubatud. Mine ja seisa üksindas. Aga see, mis ma mõtlesin, on see, et ma mõtlesin ajaloost, et kuidas see asja nüüd nagu välja paistis. Ja vaadab, kui huvitav on see, kui oli 87 ja toimus piketid seal nii-öelda Tartu vabastamiseks. Ja ma mõtlen see Mati Tartu. Ja siis oli seal 3-4 inimest. Ja siis tuli nii-öelda laulev revolutsioon ja tulid siis nii-öelda tuhande. Ja praegu on seda laulvalt revolutsiooni üritatud kopeerida, noh, viimane kord isegi natukene selle Veerpalu toetusega. Aga ta ei õnnestu, ajavad nagu ei saa korrata. Ja see näitabki seda, et see piketeerimine on nii tähtis asi, kui ütleme selline laulev revolutsioon, et seda ei saa igasugust tühja tähepärast kasutada. Nii et kui on tõsiselt midagi vaja, siis peab uuesti selle ette võtma, aga loodame, et ei ole vaja selle ette võtta. Oodame, et Eesti on nii-öelda oma NATO ja Euroopa Liidu ja muude sõpradega ikkagi sellises olukorras, et enam ei pea nagu okupantide vastu võitlema. Praegu võib ainult enda okupanti järgustele nagu õndeks keelt õpetama, kui nad ei taha seda nagu selgeks saada. Kena, aitäh helistamast ja jõuame veel viimase kõne vastu võtta, siis on Vox Populi selleks korraks otsas ka. Ja helistaja on Kelinil, tere! Tere, ilusat kevadpäeva! Teile samuti! Mina oleks nõus minema protesteerima Vabaduse väljakule Tallinna linnavalitsuse ja selle juhi seltsimese Edgar Savisaare vastu. Piitlikult öeldes ma kujutan seda, mis toimub seltsimese Savisaarega. See on nagu surmakutsar, kes kihutab oma vankris, mille vankris on kogu keskerakond sinna kuristiku poole ja püüab veel nii palju, kui saab Eesti riigile ja rahvale ja Tallinna elanikele oma viha ja vastuseisu kõik üles näidata, nii et mul on kahju keskerakonnas, seal on ka tublisid inimesi ja tarku päid, aga keegi ei julge nendes midagi öelda oma juhi vastu, nii et mina olen seda meelt. Aitäh, et helistasite ja teile samuti head kevad, et praeguseks Vox Populi ebi homme uus teema. Värskes Eesti Ekspressis. Salapärane surmaga lõppenud pommiplahvatus Tallinna abilinnab ja minevikust. Andrus Veerpalu juhtum võib lõppeda kriminaaluurimisega. 25 aastat Tšernobõlist. Päästeameti juhi meenutus tuumakatastrofi tagajärgede likvideerimisel. Ekspress portreteerib Õnne 13 uut stsenaristi. Telli Ekspress ja võida elamusreis Gruusiasse. Eesti Ekspress, sõltumatu nädalaleht. Taja Heiti Pakuga. Lisaks esietendusele, mis toimub siis 16. aprillil kell 7, jõuab Ramil Kaar vaatajate ette sellel kevadel veel neljal korral, 19. ja 27. aprillil ning 7. ja 8. mail. Aga ärge unustage ka seda, et käimas on hetkel Vanemuises suvelavastuse Pekko sooduskampaania, seda siis veel kuni 17. aprillini, nii et kiirustage. Kohtume järgmisel nädalal. Päeva pilk.
Tere õhtust. Kell on 5:05 uudiste saade Päevapilk võtab nüüd kokku tänased teemad. Mina olen Kristi Kool ja palun teid kuulema. Tööandjad kaaluvad riikliku lepitajana toetama Henn Pärna, kes praegugi selles ametis kohusetäitjana. Valitsus tegi 16. veebruaril ametiühingutele ja tööandjate keskliidule ettepaneku leida kuu aja jooksul mõlemale poolele sobiv riikliku lepitaja kandidaat. Henn Pärna vastu on Eesti ametiühingute keskliid, kes tuletab meelde, et vastavalt kehtivale korrale on praegu ametiühingute kord esitada lepitaja kandidaat. Tööandjate keskliidu juht Tarmo Kriis ütles intervjuus Rein Pärnale, et sellise kokkuleppe vastu pole tööandjatel midagi olnud. Me absoluutselt aksepteerime seda põhimõtet, mis omal ajal sai kokku lepitud, aga millele juhtis ka tähelepanu kohus ja millest tulenevalt ka täna nii-öelda siis valitsus võttis tagasi oma otsuse riikliku lepitaja ametisse määramise kohta ja määras siis ametisse kohusetäitja, et selle kohtuotsuse üks läbivaid kanvaid mõtteid oli see, et riikliku lepitaja ametisse määramine saab toimuda ainult nii-öelda kokkuleppe alusel. Et see, nüüd kellel on õigus esitada kandidaati, on pigem nagu läbirääkimiste protseduuriline küsimus, mitte ei ole see nii-öelda siis selle kandidaati esitaja mingisugune eelisõigus selle positsiooni nii-öelda täitmiseks. Nii et mina ei näe selle mingisugust seost sellega, et mis või kelle osas siis sõlmitakse lõppkokkuvõttes kokkuleppe. Kuivõrd hea see tööturul valitsev olukorra suhtes üldse on, et riikliku lepitajaga säärased segadused on ja ei ole ühel ka teisel osapoolel praegu täit selgust, kelle poole tülide puhul pöörduda, et kas ei oleks mõistliku leida kiiresti ikkagi õige ja hea kandidaat? Jah, aga ma ütleks veel kord selle üle, tänaseks ei ole esitatud tööandjate keskliidule ühtegi sellist kandidaati, kelle kohta me saaksime öelda, et jah, see on hea ja õige kandidaat selle ametikoha täitmiseks, et see on kandidaat, kes täna on selgelt parem olemasolevast lepitajast ja tema kantseleist. Ja juhutsin ka tähelepanu sellele, et riikliku lepitaja ei tegutse üksi, vaid tema nii-öelda kantseleist töötab ka endine ametiühingute keskliidu juhatuse esimees härra Raivo Paavo. Nii et nagu kaaslustus, et just kui Henn Pärn tegutseks ainult tööandjate huvides ja üksinda, siis see ei vasta tõele. Meie arvates täna tuleks nagu lepita ja ametisse määramisel unustada just nimelt ära sellised võib-olla hoiakud, mida arvatakse tal olevat ja vaadata ikkagi seda, milline on riikliku lepitaja töö tegelik sisu ja kas ta on sellega hakkama saanud. Riiklik lepitaja koos muuses paikkondlike lepitajatega ja oma abilistega on meie hinnangul päris hästi hakkama saanud ja me ei pea absoluutselt vajalikuks siin ilma nende hästi põhjendatud argumentid, et ta mingid muudatusi ette võtta. Eesti kinnisvarafirmade liit püstitas tänasel aastakonverentsil küsimuse, kuhu liigub Eesti kinnisvaraturg. Liidu tegevdirektor Tõnis Rüütel avaltas usutluses Ulla Läntsile arvamust, et turg liigub tõusuteel. Mina julgeks öelda juba, et usk on taastunud ja kui me vaatame seda siis ostja poolt, et see näitab, et tehinguid tasapisi hakkab toimuma, ehk siis see hirmunud või kuidas võtta ka ahne raha hakkab vaikselt kinnisvarasektorisse liikuma. See on ka mõistetav, et oodati seda turupõhja. Nüüd on üsnagi selge, et see turupõhi on käes. Nii et ühelt poolt siis tarbija ostja usk ja teiselt poolt ka arendajat usk, et neil on usaldust uuesti kopp maasse lüüa. Oluline selles protsessis on see, mis toimub pankades, ehk kuidas suhtuvad pangad kõigisse nendesse asjadesse ja kui suur on nende usk ja muidugi teil finantsasutuste esindajad on kindlasti kohal ja ma usun, et see on nii arendajatele kui ka tõesti nende potentsiaalsetele klientidele hästi tähtis, et kuidas ikkagi pangad usuvad sellesse, et kinnisvaraturg hakkab taastuma, sest et eks sealt see raha ju tuleb. Mis nüüd raha poolt puudutab, võib-olla see, et pangad on jätkuvalt üsnagi konservatiivsed, see on ka mõistetav, sest et eks neid oma võimet ülehindamisi kahjuks oli üsna mitmeid ja sellest ka väga valusad õppetunnid. Aga seda ei saaks öelda, et pangad üldse raha ei anna, et annavad küll, aga eks need
hindamised on konservatiivsed ja mida kindlasti tahaks inimestele südamele panna, et kuulake kindlasti ka võibolla selliseid natuke ebamugavaid ja ebameeldavaid nõuandeid, sest midagi ole teha. Raha on kaup nagu iga teine, tema hind muutub ja teatavasti eluaseme laenul on ju kaks komponenti, üks neist on Euroopor, teine siis pangamarginaal ja me elame praegu Euroopori selge tõusuperioodil, nii et see pidu Euribor tänavas on läbi, kus ta oli siin kuskil 1% juures hiljuti keskpank tõstis teda 25% punkti, ehk me täna oleme juba 1,25. Noh, võibolla tõesti see reaalintress nii hullusti ei tõusegi, sest et kui turg stabiliseerub, siis loodetavasti on pangad ka ehk valmis oma marginaale alandama. Kuskil 4%-lise reaalintressiga tuleb kodulaenu puhul arvestada ja igal juhul tuleb aastateks reserveerida sinna ikkagi mustame stsenaariumi puhul 2-3% juurde. Aga jah, mis puudutab turgu, siis prognoosime näiteks selle aastal ka kuskil 10%-list hinnatõusu, sest et arendused on päris hooga praegu alanud ja seda ressurssi on ja mida ma võibolla veel tähele paneksin, et minu jaoks üsna hämmastav, et selline nähtus nagu müük paperil, et see nii kiiresti on taastanud. Majandusuudised BNS-ilt ja Postimees onlainilt. Euroopa kontrollikoda auditeeris 8 ettevõtluse arendamise sihtasutuse poolt rakendatavat Euroopa regionaalarengu fondist rahastatud projekti, millest 3 puhul toob audit välja kulude võimaliku mittekõlblikkuse ja peatab ajutiselt nende rahastamise. Puudusi leiti ka EAS-i protseduurides ja töömeetodite toimimises. EAS-il on aega selgitusi jagada 2 kuud. Enne lõpparuande kinnitamist ei jaga EAS-infot, millises 3 projektis puudusi leiti või kui suuri summasid valesti kasutada. Kütusemüüjad Neste Olerex ja Statoil tõstsid mootoribensiini hinda 3 senti liitri kohta. Neste peadirektor Ivar Kohv ütles, et mootoribensiinide sisseostu hinnad olid eilseks jõudnud tasemele, kus jae hindade tõusu ei olnud võimalik enam edasi lükata. Eesti Rahvamuuseumi uue hoone ehitamist korraldav sihtasutus lükkas hoone ehitushankele pakkumiste esitamise tähtaja edasi 12. mailt 2. juunile. Sihtasutuse juhatuse liige Peeter Mauer selgitab, et sihtasutus täiendas ehituse hanke dokumente vastavalt riigihangete vaidlustuskomisjoni otsusele ja võttis arvesse hankest huvitatud firmadelt laekunud küsimusi. Tema sõnul on tegemist suure hankega ja seepärast on otstarbekas ehitusfirmadele pakkumiste ettevalmistamiseks enam aega anda. Tänavu jaanuaris üle pikka aja puudujäägis olnud jooksev konto liikus veebruaris taas 21,1 miljoni euroga ülejääki. Kaubavahetuse bilants oli veebruaris 13,8 miljoni euroga puudujäägis, kuid teenuste bilants 67,9 miljoniga ülejäägis. Umbes 3400 Sonera Soome töötajad kavandab järgmiseks nädalaks 4 päevast streiki. Streik algab esmaspäeval ja mõjutab osaliselt kliente. See on sel aastal 2. streik. Töötajad protestivad Telia Sonera plaani vastu koondada Soomes 300 töötajat ja nad väidavad, et Rootsis on koondamistingimused paremad. Saksamaa sisemajanduse koguprodukt kasvab tänavu rohkem, kui jaanuaris sai prognoositud. Saksa majandusminister Rainer Büderle sõnul peaks majandus kasvama 2,6%, varem arvatud 2,3% asemel. Järgmisel aastal kasv aeglustub ja see tuleb umbes 1,8%. Lisaks ekspordile toetab majanduskasvu suurenenud kodumaine nõudlus. Elektribörsi Nord Pool spoti Eesti hinnapiirkonna päevete oksjonil langes elektri hind homseks tänasega võrreldes 4 eurot ja homne hind on 42,90 eurot megavattunni kohta. Tallinna börsil liikusid aktsiahinnad valdavalt alla poole, hindeks OMXT langes 1,25% punkti tasemele 717,67. Tehti 270 tehingut ja käive oli 347 147 eurot. Tartu volikogu valis täna esimeheks senise sotsiaalvaldkonna abilinnapea Vladimir Šokmani. Madis Ligi uuris Šokmanilt, miks ta otsustas ametit vahetada. Kandideerimiseks andsin nõusoleku päris mitmel põhjusel. On mul ju Raekojas
kümnend töötatud ja tööplaanid, mis omal ajal kokku said pandud. Noh, ma mõtlen, et päris rahuldavalt ellu viidud. Algab just raekojas järgneva eelseisvate perioodide arengudokumentide strateegia ümber vaatamine ja uute dokumentide loomine. Et selles mõttes miks mitte? Ehk saan siis olla uuel ametipostil rohkem nii-öelda mentori rollis ja noorematel inimestel anda võimalus konkreetsemate asjadega siis tegelda. Kuid kuuldavasti oli teie erakonnas ka teisi volikogu esimehe kandidaate, sest teie ridades on ju ka endisi linnavolinike riigikogulesi, kes olid samuti varmalt valmis seda positsiooni võtma. Mis seal halba, kui on inimesi, kes on võimelised ja valmis koormust võtma ja vastutust kanda, aga see kord on siis läbi rääkimiste käigus selle peale mindud, jah, et minu kandidatuur esitatud. Tänase volikogu istungi päevakorras oli esialgu ka uue abilinnapea ametisse nimetamine, kuid linnapea Urmas Kruuse võttis selle punkti päevakorrast välja. Miks? No tegelikult oli see, tekkis täiesti sellisel ratsionaalsel kaalutusel, et ka Keskerakonnaga konsulteerides ja ka Vladimir Šokmaniga rääkides, et võib-olla oleks tõesti mõistlik esitada kõik abilinnapead ühe korraga ehk järgmisel istungil, et selle kuu aja jooksul me ühelt poolt säästame ka teatud linnavahendid kokku, kui kohad on täitmata, nii et linnapea ja Reformierakond ütles kohe algus välja, et nad ei kiirusta abilinnapea minekuga esimesse volikokku, vaid teevad seda hiljemalt siis maikuu volikogus, nii et kõik need asjad saidki niimoodi nagu läbi arutletud ja selle tõttu linnapea täna, ütleme siis tänase päeva seisu arvestades tegigi sellise ettepaneku. No valida tuleb ka teine abilinnapea, sellepärast, et seoses Margus Hansoni minekuga riigikokku jäi vabaks linnamajanduse ala abilinnapea, nii et tuleb ka sinna valida uus inimene ja väga võimalik, et ka haridust ja kultuuri kureeriv abilinnapea koht jääb vabaks, kui esitatakse süüdistus haridusosakonna endistele juhtidele. Kindlasti me otsime olemasolevatele vabadele kohtadele inimesi ja ma olen alati öelnud, et iga valiku juures tuleb käsitleda ka erinevad alternatiivid, võib-olla täna planeeringutega tegeva abilinnapea Raimond Tamm asub hoopis Margus Hansoni koha peale ja aga lõpuks tuleks õige valik pead olema väga paljud alternatiivid, nii et me vaatame ka struktuure üle tervikuna ja erinevad reformid, mis meil tegelikult siin on käsil olnud ja rääkides kas või raamatupidamist, mida iganes, siis tulebki otsused teha tasakaalukult ja ratsionaalselt. Linnade liit taotleb kiiremas korras kohalikele eelarvetele laekuva üksikisiku tulumaksu osa taastamist tasemel 11,93%, mis lubaks omavalitsustel koos ülejäänud avaliku sektoriga majanduskriisist taastuda 2013. Aasta lõpuks. Rahandusministeeriumi värske ja majandusprognoosi alusel on aga linnade ja valdade tulubaasi taastumist prognoositud aastaks 2015, mis tähendab, et kriisiperioodi läbimiseks ja tulubaasi 2008. Aasta taseme taastamiseks kulub kohalikel omavalitsustel tervet 7 aastat. Nii pikka aeg teeb murelikuks, kinnitas Kuku Äratajas saates Linnade Liidu tegevdirektor Jüri Võigemast. Hästi tõsine küsimus on see, et kui ühest majandustsüklist teise liikumine võtab 7 aastat, et kas see liiga pikk ei ole ja muidugi kohalike omavalitsuste jaoks seda tsükli pikkust päris oluliselt mõjutab see tulubaasi kärbe, mis 2009. Aasta veebruaris teoks sai ja näib nii, et selle kärb läbi põdemiseks kulub meil paraku täiendavalt 2 aastat. No linnade liit leiab, et valitsus peaks selles situatsioonis, kriisisituatsioonis tehtud otsused ümber vaatama ja oma valitsustele tulubaasi taastama. Mida oleks konkreetselt esmalt vaja valitsusel teha? Jah, reedel algavad meil järgmise tsükli ehk uue valitsusdelegatsiooniga eelarve läbirääkimised ja nii nagu me oleme seni kindlalt väitnud ja läheme ka reedel selle ettepanekuga välja, et see kärbe, tulubaasi kärbe, mis 2009. Aasta veebruaris sai
tehtud, kärbiti kohalikele omavalitsustele laekuvat üksikisiku tulumaksu ja ühtlustamise vahendeid, et see 50 miljonit eurot, mis tookord ära võeti, me kindlalt oleme seda meelt, et see tuleks taastada. Me leiame seda, et pelgalt ühest aisast ehk ainult keskvõimu aisast tõmmates kriisi kiirelt ei ületa, et igal juhul oleks vajalik ka kohalike omavalitsuste kohapealne potentsiaal ja initsiatiiv sellesse kriisist väljumise protsessi lülitada ja me arvame, et see on igati positiivne mõte. Tartus algas maamess, mis haarab enda alla Tartu näituste messikeskuse kolm sisehalli, aga ka keskust ümbritsevad väliplatsid. Madis Ligi uuris messi projekti juhilt Margus Kikkulilt, kas väliplatsid on piisavalt kuivad, et saab messi pidada. Praegu on platsid suht kuivad, enamus platse, eks see hakkepuit annab ka selle üritusele sellise hea metsamiljöö, hea lõhna, suured telgid, kaks suurt loomatelki ja seast on üllatusena ka selline peotelk, et me oleme mõelnud ka rohkem külastajate peale, et nad saaksid koguneta suurte telki, kus toimub programm, natuke aega maha võtta, jalga puhata, vaadata programmi, nautida sööke ja tunda natuke pikemalt messimelu. Seda melu jagub nii sisse kui välja, nii siis hallidesse kui ka väliplatsil ja sellepärast traditsiooniliselt on maames ikka see koht, mis näitab nii põllumetsa kui aiatehnikat, seda saab ka demonstreerida, selle saab tööle panna, seda saab uudistada ning siseruumides on juba siis see toidupool, kuid lisaks sellele on ju ka veel mitmed seminarid. Lühidalt, siin saab näha, siin saab tutvuda, siin saab proovida, siit saab osta, kuid siit saab ka tarkust juurde, kui pidada silmas neid ettekandeid, lisaks muidu ka arvukad kohtumised. Täpselt nii, et olgu siin öeldud, et sellel aastal pakub tõelist rõõmu Veiseliha Akadeemia, kus siis kõigil kolmel päeval erinevad Eesti tippkokad näitavad, kuidas Eestis kasvatatud heast veiselihast teha maitsvaid hõrgutisi. Ja loomulikult saavad kõik sellest dekutatsioonist osa, et seekordne veiseliha väljapanek ei ole restorani stiilis, vaid on stiilis, kus kõik saavad natuke ka maitsta, on degustatsioonid. Maamess on sellise mastaabiga üritus ja sellise renomeega üritus, et iga endast lugupidav põllumajandusega, aiendusega, metsandusega seotud firma on ka kohal. Jah, rõõmu teeb seda, et kõik tulevad meiega kaasa ja kõik tahavad enda poolt anda parima. Ja miks ka mitte, sest on ju see maaelu peegel ja maaelu suurim sündmus, sellest on nüüd kindlasti aru saadud ja kus siis veel kui siin olla väljas oma ekspositsiooniga, oma nõuandega, oma teadmiste näljaga, loomulikult maamessil ja siin on tõesti seminari programm hästi tugev. Ainult, et parkimine on meil sel aastal väga, väga hel teema. Kuna me olime sunnitud platside pealt lume lükkama parklatesse, siis parkimine on siin messikeskuse ümber pigem olematu, et tuleb leida nutikaid kohti, kasutada lauluväljaku alumist parklat, kasutada kaubanduskeskuste parklaid, eeskätt ma julgeks pakkuda lõunakeskuse parklat, kellega meil hea koostöö, kust tulevad ka bussid otse maamessile, tasuta bussid ja viivad ka otse lõunakeskusesse tagasi, et bussid tulevad iga tunnise intervalliga, nii et kasutage seda võimalust kindlasti, et leida autole koht kusagil turvalisemas kohas parkimiseks, et me omalt poolt hoiatame küll praegu ette, et parkimistega tekib siin messikeskuse ümber suured probleemid. Täna registreeris politsei Tallinnas ja Harjumaal 20 liiklusõnnetust, üheski neist ei saanud inimesed kannatada. Äranatud sõidukitest sai politsei ühe teate. Põhja prefektuur otsib hõvedast värvi Volkswagen Passatit registreerimisnumbriga 330AYD, väljalaske aasta 2003. Ning täna sooviks tuletada kõigile autojuhtidele meelde, et ristmikule lähenedes tuleb juba eelnevalt mõelda selle peale, kes kellele peab teed andma, ning hinnata, kui palju aega võib autojuhil võtta mingi manööver. Ka peateel liigeldes tasuks tähelepanelik olla, sest kunagi ei tea, millisesse olukorda sattuda võidakse, küll aga valvas pilk annab ka võimaluse kiiremini ja vastavalt olukorrale reageerida. Pärast lõunane ilm oli sademeteta ja hea nähtavusega. Õhutemperatuur mõõdeti +3 kraadist Kirde-Eestis kuni +10 kraadini Lõuna-Eestis. Teekatted suurematel riigimaanteedel olid kuivad. Ohutut liiklemist! Raadio Kuku!
Uudiste stuudios tervitused, mikrofoni ees rohkede pelak. Parlamentis pannakse õige pea kõige kõrgemal tasemel paika erakondade rahastamise tulevased alustalad ja kõikide nii praeguste kui ka tulevaste rahastamise skandaalid ära hoidmiseks loovad parteide ühiskassa, kuhu saavad annetusi teha kõikide välisriikide kõik organisatsioonid ja üksikisikud. Ühiskassa ei ole konkreetselt seotud tulevikus ühegi erakonnaga ja nii ei saa ka ükski rahastamine rikkuda ühegi parteiega tervikuna Eesti riigi mainet. Raha eraldusi ühiskassast hakatakse tegema konsensus alusel, võttes arvesse kõikide ühiskassa liikmete soove ja soovitusi. Praegu on teada palju riike ja organisatsioone, kes Eesti riigi valitsemisse investeerimisest on huvitatud, aga ei saa seda legaalsel ja tsiviliseeritud moel teha. Veel Riigikogust. Riigikogu alustab tuleval nädalal salastamisseaduse muutmise seaduse esimest lugemist. Salastamisseaduse kohaselt tulevikus enam seadusparandusi, milliseid käsitavad saladusi ja riigisaladusi enam avalikult Riigikogus ei arutata ja salastamisega seotud seadusi saab vastu võtta salaja, nii et ühiskond sellest midagi ei tea, ning ka nii, et Riigikogu sellest midagi ei tea. Salastamisseadus annab võimaluse vastu võtta ka selliseid seadusi, mis oma sisus jäävad täielikuks saladuseks ka nende koostajatele ja kuna keegi ei tea, mida sellised seadused endas kujutavad, ja mida sisaldavad, siis ei kujuta nad kindlasti ohtu ka riigile ja rahvale, sest keegi lihtsalt ei tea sellest seadusest midagi. Salastamisseadus hakkab kehtima siis, kui hakkab ja kuna täpselt see jääb saladuseks. Ja operatiivteenistuse teada eile kell 23.45 helisõhtul helistas politseisse Tallinnas Kalamaja piirkonnas elav pensionär, kes teatas, et juba alates kella 8. Õhtul sitsib tema akna all üks võõras koer. Ajaks, mil politseitöötajad sündmuspaigale saabusid, oli loom sitsinud üle 8000 ruutmeetri sitsi. Kuna materjal oli kvaliteetne, viibib loom hetkel hoiul Tallinna politseiprefektuuri raames, kus ta on juba juurde sitsinud veel 30 000 ruutmeetrit sitsi, mida on kavas hakata kasutama politseinike uuta ametirõivaste valmistamist. Ja hinnatõusu ohjeldamiseks võttis valitsus eile vastu aktsiisipoliitika täiendamise eriseaduse ja tähelepanu all oli kütuseaktsiis. Kuna kõigel on piir ja ka kütusele kehtestavatel aktsiisidel on olemas taluvuspiir, siis täiendavate tulude saamiseks enam tulevikus kunagi kütuseaktsiis ei kehtestata. Selle asemel kehtestatakse tulevikus aktsiis kütuse hinnale, mitte kütusele ja kui kehtestada esmalt aktsiis kütusele, see eraldi selle hinnale, saame kaks aktsiisi, mis koos annaksid juba eelarvesse rohkem tulu. Hinnaaktsiisi on plaanis kehtestada üldse kõikidele kaupadele, millele hind on. Hinnaaktsiis saab olema 20%, kuna selle tulemusena kerkib tootevi teenuse hind, suureneb ka aktsiis omakorda ja tõstab taas hinda ja see annab võimaluse suurema aktsiisi kehtestamiseks. Lühikes ajaga saab täita nii 4 riigi eelarvet ja kõik majanduslikud probleemid lahendada. Kuulsite uudiseid. Parimad reisiraamatud möödunud aastast on välja valitud. Tiit Pruuli, missugune on üks hea reisiraamat? Mis seal kindlasti sees peab olema? Hea reisiraamat minu jaoks on see, mis koosneb nagu kahest osast. Esiteks peab seal olema ehedat emotsiooni, seda, et ma tunnen, et see inimene, kes millestki kirjutab, tõesti seal koha peal oli, ise neid asju nägi, elas neid asju läbi ja oskab oma emotsioonid toredasti kirja panna. Ja teine pool, minu jaoks on oluline, et reisiraamatus oleks ka teadmisi, et ma saaks ka nendest kaugetest paikadest ja võõrastest kultuuridest, mille kohta ma loen, et ma saaks ka midagi uut teada. Aga see ei tohi nüüd olla selline raamatulik tarkus või Wikipedialik tarkus, mis on raamatusse arvutist ümber kirjutatud, vaid see peabki olema hästi kombineeritud siis selle isikliku emotsiooniga. Kui need kaks põhitingimust on täidetud, siis ma arvan, on väga palju häid eeldusi hea reisiraamatu sünniks. Rääkides aga nüüd Viivi Luige parimaks reisiraamatuks hinnatud teoses, siis see ei ole tegelikult päriselt niisugune tüüpiline reisiraamat, mida võibolla raadiokuule reisiraamatu all silmas peab. Jah, ei Viivi Luik ega ka Aare Pilv, kelle me ära märkisime kui väga hea reisiraamatu, langevad jah nagu tavapärasest žanri piiritlusest natukene välja ja neid võiks võttagi puhaste romaanidena, puhta ilukirjandusena, aga selle aasta žürii lähtuski nagu postulaadist, et me püüame võimalikult laiendada ja vaadata hästi, hästi laia pilguga neid reisiraamatuid. Me vaatasime ka reisil sündinud luuleraamatut, vaatasime fotoraamatut ja ses mõttes mahuvad nii Viivi Luik kui Aare Pilv mõlemad reisi raamatute alla. Need on nii-öelda kaugetel või võõrastel maadel sealsetest mõtetest ja tunnetest sündinud teosed. Ma
Mulle tundub, et viimasel ajal on Eesti raamatukirjastused üldiselt avanud reisiraamatute buum, et päris palju kirjutatakse tegelikult reisiraamatuid ja Petrone Print on suisa alustanud niisuguse, noh, kuidas ma ütlen, võõraid maid ja elu võõral maal tutvustava sarjaga. Et kuidas sulle tundub, et on, võib öelda, et on reisikirjanduse buum? Jah, võib küll öelda. Ja iseenesest see, et palju raamatuid ilmub, ei pruugi automaatselt tähendada, et meil oleks põhjust rõõmustada. Aga sel aastal on tõesti põhjust rõõmustada, et reisikirjandus nüüd siis 2010. aasta tähtteoste abil on minu meelest saamas välja sellest, noh, mitte halvustades öeldes, aga niisuguste keskpäraste elulugude raamatu riiulist, kuhu nad võib-olla olid natukene surutud. Tänased reisiraamatud või paljud tänased reisiraamatud on ikkagi tippkirjandusteosed Eestis. Rääkides nendest raamatutest nüüd, mis teie žüri välja valis, siis ma saan aru, et tuli ka teha päris nagu noh, paljude seast otsuseid, et ei olnud niimoodi, et üks paistis erakordselt silma. Jah. No, sest raamat on väga erinevad juba. Seda kindlasti, aga kui me selle määratluse olime nii-öelda kokku leppinud, selle üsna laia määratluse, siis muidugi Viivi Luik oli ikkagi kohe algusest peale väga selge peapreemia kandidaat Pilve Ramadaan sinna kõrvale ja nende kahe vahel valides me üsna üksmeelselt siis otsustasime Viivi Luige kasuks selle aastal. Aga äramärkimist leidsid veel ka teised teosed, et selles mõttes oli ju neid ka, kes võib-olla ei saanud seda peapriisi, aga kes seda äramärgid. Jaa, kindlasti nii-öelda esimese äramärkimise tegime me märkides ära Martin Kala raamatu Maailm nõudmiseni, mis koosneb siis erinevatest reisieseedest väga paljudesse erinevatesse paikadesse. Petrone Prindilt tõstsime mitut raamatut, võib-olla eelkõige Minu Gruusiat esile, nii et lugemist väärivaid teoseid, mida tuleks lugeda nii enne Gruusiasse või Itaaliasse sõitmist või lihtsalt nii sama naudingu huvides, neid on ikka päris palju. Rääkida sellest üldse, et kuhu praegusel ajal võiks reisida. No, maailm on selles mõttes veidikene hulluks küll muutunud, et paljud inimesed tahavad ju reisidesse paikadesse, kus nad pole varem käinud, aga just nendes paikades on praegu väga pinevad ajad. Ja et noh, selles mõttes, et võib-olla ka just need inimesed, kes sellest kirjutada tahaksid. Et. No jah, eks võib-olla tõesti, ka mina ütlen, et lähi sitta minnes täna peab, kui sinna üldse minna, peab olema väga, väga ettevaatlik ja vaatama, kuhu minna, aga seda rõõmsam, kui meil on võtta mõni reisikiri sellest piirkonnast ja praegu teha siis nii-öelda kodust ettevalmistustööd, et loodame, et mõne aja pärast jälle on maailm rohkem avatud, kui ta mõnes piirkonnas täna on. Aga kas reisikiri on niisugune asi, mille sa võid pista seljakotti ja siis selle järgi nii-öelda hakata käima? Või on reisikiri ikka niisugune asi, noh, mida päris niimoodi üks-ühele kaardina ei tasuks kasutada? Nii ja naa. Noh, ütleme, Pilve Ramadaani, mina, kes ma lähen homme, muide Rooma, võtan just nimelt kaasa teades, et kirjanik vaatab ju mitmeid asju läbi nii-öelda oma vinkli ja oma teose emapuust lähtudes, aga sealt ma leian ikkagi väga palju konkreetseid ja põnevaid fakte ja kui sellele on originaalne lähenemine kirjaniku poolt, siis tasub seda ikkagi kaasa võtta, võib-olla isegi mõnes mõttes rohkem kui Lonely Planetit, kus sa saad restoranide ja hotellide aadresse ainult. Tiit Pruuli, suur aitäh ja jääme siis ootama jätkuvalt head reisikirjandust. Aeg muud kui lendab ja saade ongi nii kaugel, et hakkame siit Mardiga vaikselt oma saate teemasid kokku pakkima. Ja aga Kuku Raadio head saated aina jätkuvad kell 18.15 raadioensüklopeedia. Sellel nädalal räägib Hardo Aasmäe nii nimetatud unustatud sõdadest, mis kestavad juba pikemat aega, aga tähelepanu neile on juba hajunud või hajumas, seda paljuski tänu sellele, et uued ja kõlavamad sõjalised ja revolutsioonilised kriisid võtavad erakordsusega neilt tähelepanu. Ja meie ju rääkisime ka tegelikult sellest, et kuidas inimesi saada niisugust väikestki miitingut pidama. Kell 18.30 nädala raamat. Hallar Lind on selle nädala raamatuks valinud Marju Kõivupuu raamatu 101 Eesti püha paika. 18.45 järjejutt Mihkel Ulman ja Kati Saara Vatman ohtlik lend, 7. osa puude paikimine, loeb Meelis Rämmelt. Ja kelle 7. magneedisaade Janar Filippov on saatejuht. Sadade tuhandete lemmik teleseriaal Õnne 13 saab uue autori. Ja seal siis küsitakse, kas Mare rahuneb, kas Allan hakkab jälle jooma ja kes saab järgmisele lapse. Autor on siis Urmas Lennuk.
ja värskes Ekspressis ilmunud mastaapne käsitlus Andrus Veerpalu dopinguskandaalist toob muuhulgas päevavalgele teadusliku fakti, kasvuhormooni dopingutesti on võimalik petta. Arutatakse Eesti spordi tuleviku üle. Ning loomulikult tulevast Eesti Ekspressi peatoimetajat Janek Lutsu tutvustatakse ja Janek peab vastama, mida ta Eesti parima raadiojaama juhtimise kogemustest Eesti parima nädalalehte kaasa võtab. Ja mis Ekspressis mai alguses teisiti hakkab olema? Kella 8 õhtul linnatund. Ulla Lentsi stuudiokülaliseks on Tallinna abilinnapea Kalle Klandorf, Tallinna Transportiameti liikluskorralduse osakonna juhataja Taivo Rüütelma ja munitsipaalpolitsei juht Monika Rand. Ja ning kell jäi memooria saade, Jüri Kuuskema autori saade pühapäeval kuulamata, siis Jüri Kuuskema räägib selles ebausulistest eestlastest ja mõdumüstikast, saates meenutatakse ka Norilskit kui Balti ofitseride kattõnni. See saade algab kell 10 õhtul. Aga et ei väsiks väga ära sellest jutustamisest, siis meil on teile üks lugu täiesti uut ja väga head muusikat ka mängida. Nimelt Tauno Ants kirjutas 2009. aastal oratooriumil loomise lugu, millest üks osa tuli selline tõesti väga ägedalt kompaktne, mille linti laulis ansambel Paabel. Ja tegemist on siis ühe looga, millel pealkirjaks pojad ja tütred, tegemist on niisuguse rahvaliku sõnalise materjaliga, mille sõnadeks või laulusõnadeks seadnud siis on Soori Parkalaaja, muusikaautoriks Tauno Ants arrangeerinud ka samamoodi Tauno Ants ja esitajaks siis ansambel Paabel. Selle loo nimi Pojad ja tütred, nii et äge lugu, uus lugu, Kristel ja Martsit tervitavad jätavad loo teile mängima ja soovivad. Kena õhtu jätku! Saade on läbi!